Zeiz yiem mienh muoz oc, ih muonz benx leiz-baaix muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih naaiv buangh doic, yaac longx haic oc, longx haic, laengz zingh Ziouv. Laaix bun meih gorngv deix ziex mienh nyei waac oc, ih zanc taux ziangh hoc loh. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Zeiz yiem oc, yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorc muoz mbuo a'hneiv haic aengx nzuonx duqv daaih buangh doic yiem naaiv orqc, FEBC dienx taaih orqc, mbuo yiem naaiv gorngv waac zaamc naaiv. Ih hnoi se 30 orqc, 5 hlaax 30, 2021, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, aengx borqv jienv juangc jienv hoqc mbuo nyei wuov norm hoc-dauh, dongh wuov norm leiz-baaix mbuo juangc hoqc mv gaengh dorng orqc, gorngv taux buangh liouh nyei sic. Hnangv naaic nor mv baac ndaangc mbuo oix mingh taux yietc zungv nor, mbuo muangx diuh nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo maaih maanc nzuonx daaih buangh doic orqc. Lengc jeiv nyei wuov, gorx-kaeqv mbenc diuh nzung daaih kuv muangx haic, eix leiz yaac longx haic. Nzung hnangv nor gorngv se gorngv hnamv nor orqc, hnangv naaic nor bun gorx-kaeqv. Yie zorqv deix wuov fangx dongh mingh Janx-Zei wuov mv bei wuov, koi mbuo mienh nyei hmuangv doic nyei wuic wuov, zorqv daaih. Yie buatc meih mbuo muangx diuh nzung ndaangc. Hnangv nor bun gorx-kaeqv oc, bun mbuo muangx naaiv nzung ndaangc. Hnangv nor mbuo mingh muangx diuh nzung ndaangc. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi-ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Diuh nzung nyei mbuox gorngv, se gorngv hnamv nor, buatc baaux kuv muangx haic. Laaix meih hiuv duqv baaux daaih mienh nyei fai? Hiuv nyei oc. Naaiv dauh dorc heuc Meix Fin nor orqc, wuov daauh hnyangx dongh 2006 wuov daaih naaiv Taiv deic koi daauh nzunc wuic orqc. Naaiv dauh Meix Fin dorc ninh mbuo i hmuangv daaih baaux naaiv deix nzung kuv muangx haic. Liuz jiex daaih wuov 2018 wuov koi wuic yiem naaiv Taiv deic, Taiv deic mv duqv daaih, mv baac yiem wuov Janx-Zei Guoqv orqc, ninh mbuo yaac duqv mingh caux jienv koi naaiv norm wuic orqc. Naaiv ninh nyei, naaiv dauh dorc za'gengh baaux nzung gengh kuv muangx haic orqc. Hnangv naaic nor naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac za'gengh maaih eix leiz longx haic. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv orqc. Hnangv naaic nor gengh maaih eix leiz longx haic. Hnangv naaic nor orqc, mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc hietc norm ziangh hoc yiem naaiv Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, mv baac yiem Meiv Guoqv fai Ganh Bung nor, ih citv se lungh ndorm orqc, 6 norm ziangh hoc lungh ndorm zanc orqc. Hnangv naaic nor, a'hneiv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Mienh muoz aac, ndaangc meih mbuo oix zoux ganh nyungc nor, tov meih mbuo zatv fungx bun mbuo nyei doic, zatv fungx bun jiu-baang doic orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic fai orqc, yietc zungv mienh muoz orqc, duqv caux jienv aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc dauh. Wuov nzunc orqc, daauh muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc maiv gaengh dorng oc, gorngv taux buang liouh nyei jauv. Mbuo mingh duqv i norm hoc dauh hnangv orqc. Buang liouh nyei jauv mbuo mingh duqv i norm hoc dauh hnangv. Da'yietv norm hoc dauh se gorngv buang liouh se haaix nyungc orqc. Da'yietv kang mbuo duqv hoqc liuz, da'nyeic kang haaix nyungc zoux cuotv buang liouh nyei sic, maaih 10 nyungc dongh mbuo duqv hoqc liuz. Ih muonz maaih i norm hoc dauh dongh mbuo oix juangc jienv borqv taux dorng naaiv norm hoc dauh. Da'faam norm hoc dauh, buang liouh hnangv haaix nor zoux bun fai zoux waaic mienh orqc. Aengx taux da'feix norm hoc dauh, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux buang liouh nyei jauv. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo oix duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix jauv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo duqv bieqc daaih mba'hnoi orqc, dongh wuov muonz mbuo duqv bieqc juangc jienv hoqc da'yietv kang. Hnangv naaiv nor mbuo aengx bieqc daaih aengx borqv jienv juangc jienv hoqc da'nyeic kang nor, mbuo zoux bun mbuo bieqc hnyouv. Hnangv nor zatv fungx bun mbuo doic oc. Hnangv naaiv zatv fungx bun mbuo nyei doic juangc jienv yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv weic oix ceix mbuo nyei hmuangv doic orqc, wuonv faaux yiem Ziouv nyei nza'hmien orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor ga'kaav nor wuov, dangv mbuo bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac diqv dien ndaangc liuz, dangv mbuo mingh buangh diqv dien mienh muoz orqc. Hnangv nor bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh waac oc. A'hneiv aengx duqv buangh mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic, dongh mbuo juangc yietc dauh tin-dorngh Diex, juangc yietc buonv Ging-Sou, juangc yietc dauh Singx Lingh, caux yietc nyungc sienx fim. Se gorngv maaih deix dongh mv gaengh zipv Yesu zoux meih mbuo Njoux Ziouv wuov deix yaac longc hnyouv a'hneiv zipv meih mbuo. Mbuo hoqc norm hoc-dauh se benx hniev deix nyei hoc-dauh, mv baac a'hneiv duqv buatc mienh muoz ziex dauh juix waac daaih. Tov mbuox mbuo duqv hiuv gorngv dongh meih mbuo juix waac yiem YouTube fai dongh yiem Facebook mbuo gorngv jienv waac ziangh hoc mienh muoz doic fiev nzaangc daaih wuov, yie doqc mv hingh, mv baac ziangx liuz nor dauh dauh nyei waac yie duqv doqc nyei, yaac duqv wuov a'hneiv duqv zipv meih mbuo nyei waac oc. Mv duqv qangx dau nzuonx bun meih mbuo, mv baac a'hneiv haic duqv zipv meih mbuo nyei waac. Aengx lengc jeiv nyei laengz zingh wuov Liuz Muoc gengh tengx taan wuov waac cuotv hungh hec nyei bun yiem Taiv deic nyei mienh muoz doic. Yie jangx duqv liuz nyei, buatc liuz yietc dauh hnamv Tin-Hungh haic nyei wuov mienh lunx mienh. Tov Tin-Hungh longc meih caux ziex dauh tengx jienv jangv Tin-Hungh nyei waac. Ih muonz ninh ndau wuov, ninh mbuo niouv qiex yiem zingh maaiz njiec ndau Za'laa^nditc naaiv, ninh gorngv dangh ninh njiec duqv hingh taux ziangh hoc naaiv ninh tengx, aengx tengx faan benx janx waac nor. Tin-Hungh bun ninh haih daaih duqv. Hnangv nor, laengz zingh orqc, nyei fin-saeng duqv gorngv deix jiez gorn waac wuic buang waac. Hnangv naaiv nor, mbuo daaih jiu tong caux deix mienh muoz ga'kaav, mbuo daaih caux mienh muoz jiu tong deix dien mangc gaax mbuo mienh muoz maaih deix yiem haaix bung daaih. O, camv laanh loh, liuz daaih camv laanh aqv, laav liuz daaih camv laanh aqv, fiev daaih camv laanh aqv loh. Yie qaqv nyauv jienv deix jauv nor, gaengh duqv doqc ninh mbuo ih zanc naaiv doqc camv laanh. Ok, hnangv naaiv nor ga'kaav naaiv ndie aeqv, tengx doqc deix dien naaiv gorngv. Naaiv dauh dorh orqc, Meih Zoux Paan orqc, baengh orn ndorm caux baengh orn orqc, bun taux dauh dauh mienh muoz doic orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv mienh muoz ninh mbuo duqv fiev daaih. O, mv dauh dorc ninh gorngv, O, laengz zingh fin-saeng mbuo duqv taan Ziouv nyei leiz orqc. Naaiv aengx maaih dauh, naaiv dauh Nyaanh Bungx Jiem naaiv ninh zanc-zanc orqc, zanc-zanc mbuo cuotv dienx taaih nor ninh zanc-zanc caux mbuo buangh doic yaac juangc jienv orqc, yiem naaiv mangc yaac taan bun mienh gorngv, Aamen, aengx duqv buangh doic yietc nzunc oc. Wuov Nyaanh Bungx Jiem, laengz zingh meih oc, Nyaanh Bungx Jiem aac. Naaiv dauh gengh orqc, ninh gengh haaix zanc yaac bieqc daaih caux jienv juangc jienv orqc hoqc yiem naaiv mbuo da'faanh maaih nyei ziangh hoc orqc caux jienv naaiv dauh dorh nutv orqc, dorh nutv yiem wuov Ni Gom jiu-baang. Haaix zanc yaac fih hnangv nyei buatc caux jienv mangc orqc. Naaiv meih seng fin-saeng yaac bieqc naaiv daaih caux jienv mangc, laengz zingh camv oc. Meih mbuo yietc zungv mienh muoz mangc jienv nyei oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh. mienh muoz dauh dauh dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih orqc, buangh doic juangc jienv weic hoqc, hoqc naaiv deix lengc jeiv nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv ih muonz dongh mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv se buangh liouh nyei jauv. Orqc, hnangv naaiv nor mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo weic bun mbuo haih muangx naaiv liuz daaih tengx mbuo daaih zorc mbuo nyei hmuangv doic liuz bun mbuo yaac haih simv nqoi naaiv deix yietc zungv dongh wuov Saadaan haih longc daaih nduov mbuo zoux mbuo ndortv njiec naaiv deix zuiz. Hnangv naaic nor, laengz zingh mienh muoz orqc, dongh wuov meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih orqc, yie naaiv dauh gorngv, ninh gorngv, สวัสดีค่ะ เรามีนัดทุกอาทิตย์นะคะ Orqc, naaiv gorngv Janx-Taiv waac orqc, dauh Jomv Bun Nutv ninh gorngv, mbuo norm-norm leiz-baaix muonz mbuo maaih buangh doic yiem naaiv oc, maiv dungx la'kuqv oc. Orqc, naaiv se jiex tong daaih hnangv naaiv. Laengz zingh. Mv hiuv aeqv, dauh aac. Yiem Taiv deix. Naaiv dauh yaac fih hnangv nyei orqc, naaiv dauh ninh gorngv, Faam Saeqv Paanh ninh gorngv ขอบคุณค่ะ nor orqc, laengz zingh oc. Maaih ziex dauh nyei duqv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv muangx jienv nyei oc. Orqc, naaiv yiem Namx Luqv nyei jiu-baang orqc, yaac maaih bieqc daaih caux jienv yiem naaiv. Hnangv nor gengh laengz zingh, laengz zingh mienh muoz oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc, dongh mbuo yiem naaiv dienx taaih hoqc taan cuotv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, mv gunv yiem leiz-baaix faam orqc, fai leiz-baaix hmz, fai leiz-baaix hnoi nyei lungh muonz zanc, mbuo muonz haaix zanc taan cuotv meih mbuo juangc jienv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Liuz mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv zatv fungx mingh bun mbuo nyei doic fai jiu-baang doic orqc, bun ninh mbuo haih yietc zungv duqv juangc jienv oc. Hnangv naaic nor, ชมพูนุช yiem คลองลาน nor oc. Mbuo daaih mbuox orqc. Hnangv naaic nor, ชมพูนุช hnangv naaic nor, wuov mienh muoz wuov muonz dongh wuov yie naaic joux waac bun fin-saeng liuz, fin-saeng dau mbuo hnangv nor, duqv dorh mingh longc nyei fai? Se gorngv hluo auv auv cuangx, hluo auv auv cuangx fai hluo yaac mv, hluo yaac mv nor, oix zuqc ei jienv fin-saeng mbuox wuov orqc. Ninh gorngv auv naaic mbuo da'yietv oix zuqc gorngv waac gaam nyei orqc. Liuz dangh ninh sienx aqv, nyungc hnangv naaic nor. Orqc, naaiv se benx longx haic nyei waac-dau bun mbuo duqv juangc jienv nzunc baav mbuo naaiv dangh hluo naaiv daaih qiex jiez orqc, ngui, hluo njunh hluo njunh daaih nor, bingv bungx bakv nyei mv bei orqc. Hnangv naaic nor, mv baac fin-saeng bun za'eix daaih mangc gorngv wuov hluo yaac haiz cuangx, hluo yaac haiz cuangx nor, manc-manc orqc. Hnangv fin-saeng gorngv nor, manc-manc gorngv waac gaam nyei tov zuiz liuz nor orqc, nyungc-nyungc sung nzengc aqv orqc, nyungc-nyungc longx nzengc aqv nor. Laengz zingh mbuo duqv waac-dau liuz dorh mingh longc oc. Liuz haaix dauh maaih haaix nyungc waac naaic, fiev deix an jienv naaiv ninh duqv nyei oc. Fiev deix an jienv naaiv liuz bun mbuo duqv haih buatc liuz mangc gaax, ih nzunc mv duqv dau fai gorngv maaih ziangh hoc mbuo haih dau, gorngv maiv ziangh hoc nor dih nzunc mbuo haih dau orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor wuov mbuo jiez gorn orqc, mbuo jiez gorn mbuo nyei houx-dauh oix borqv jienv orqc, da'nyeic, da'faam, da'feix norm houx-dauh gorngv buangh liouh hnangv haaix nor zoux mun fai zoux waaic hmien orqc, yiem ih muonz nyei da'faam norm houx-dauh. Hnangv naaiv gorqv-kaeqv aac, ndaangc mbuo oix mingh jangx bun ziangh hoc fin-saeng wuov, gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv nyei fai? Nor mbuo wuov, mbuo mienh muoz hnangv lorqc, tengx jienv juix bun dieh dauh, mbuo oix bun dieh dauh yietc duqv muangx mv deix wuov waac-njaaux naaiv nor za'gengh longc jienv haic yiem mbuo hmuangv doic nor, mbuo oix bun mbuo nyei hnangv gorngv haih njaaux doic fai mienh muoz haaix dauh dongh oix bun ninh mbuo duqv haiz nor, mv norm ziangh hoc gaanv fungx oc, tov mbuo fungx jienv. Weic zuqc mv oix bun gorngv mbuo jiez gorn yietv jiez gorn njaaux, yietv jiez gorn gorngv naaiv ninh ziangh hoc jiex mingh fai nduov yietv daaih taux nduov duqv nqa'haav naaiv nduov hnangv gorngv mv duqv muangx jiez gorn wuov nor, se gorngv mbuo ih zanc norm ziangh hoc nor bun mv dien ziangh hoc mbuo fungx oc, fungx bun dieh dauh. Mv baac ih zanc naaiv nor buatc camv dauh duqv bieqc daaih laengz zingh. Laaix ndau wuov yie buangh ziex dauh ndau ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, ninh mbuo yaac bieqc daaih muangx. Yie yaac muangx mbuo nyei oc naaic, yie yaac mangc mbuo nyei oc naaic, ninh mbuo sienx camv laanh nyei. Laengz zingh mbuo, laengz zingh mbuo. Mv gorngv meih mbuo maiv sienx yaac zeiz, sienx yaac zeiz. Yie mbuo a'hneiv zipv gorx, ih hnamv daaih mv deix njaaux daaih hmuangv doic jauv naaiv, mv zeiz gorngv daan sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc muangx oc. Ih hnamv daaih zuqc mbuo mv sienx nyei mienh, mbuo haaix dauh maaih hmuangv doic, mbuo haaix dauh mangc mbuo hmuangv doic, auv-jueiv la'haaix, fu'jueiv la'haaix nor, ih hnamv daaih njaaux taux horpc nyei oc. Mv zeiz gorngv njaaux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac za'gengh njaaux horpc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mienh yiem laamz nyei jauv oc. Nor bun mbuo tengx jienv muangx. Hnangv nor orqc, gengh laengz zingh oc mienh muoz dongh wuov, mv gunv sienx hnyouv deix yaac duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc jienv yiem naaiv. Laengz jeiv nyei buangh liouh nyei jauv naaiv orqc, mbuo gengh oix zuqc haih, se gorngv mbuo muangx, mbuo dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic orqc, haih tengx mbuo hmuangv doic orqc, weic mv haih, haih mv bun maaih la'nyauv nyei sic. Gorngv mbuo nyei hmuangv doic maaih buangh liouh nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic nor, mbuo mv haih maaih taaix-baengx, mv maaih baengh orn orqc. Hnangv naaiv nor, mv gunv haaix dauh orqc, sienx nyei mv sienx yaac muangx duqv oc, weic tengx mbuo hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz aac, dauh dauh mbuo mbenc ziangx aqv fai? Mbenc ziangx oix mingh buangh fin-saeng aqv fai oc? Se gorngv mbenc ziangx nor, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih bun benx hnyouv qaqv oc, bun fin-saeng orqc. Ih muonz fin-saeng haih maaih qaqv weic haih taan orqc. Naaiv norm hoc-dauh bun mbuo duqv juangc jienv mangc orqc. Hnangv naaiv nor, zatv deix mbu'ndoqc nyei caux mba'nziu daaih oc. Daaih zuqc bun duqv 1000 norm ndaangc, 1000 norm liuz mbuo bun jiu fin-saeng jiez gorn dorh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, o, wuov ndaix jienv daaih loh, ndaix jienv orqc, mba'nziu caux jienv mbu'ndoqc nyei ndaix jienv daaih. Hnangv naaiv nor, taux 1000 norm aqv. Hnangv naaiv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng liuz, aengx tov fin-saeng dorh mbuo jiez gorn daux gaux weic zuqc fin-saeng njaaux nyei naaiv norm hoc-dauh za'gengh longc jienv nyei, hnangv nor yaac za'gengh oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, yaac mbuo yaac oix zuqc hatc jienv orqc hmuangx nyei qaqv, ndoh jienv dongh bun maaih la'nyauv nyei sic cuotv daaih dangv zuqc mbuo nyei njaaux nyei jauv orqc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Longc hnyouv, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouc dongh maaih cong-mengh nyei Tin-Hungh, dongh bun cong-mengh nyei Tin-Hungh, bun qaqv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo Ziouv Zaangc Diex dorh mbuo, yuonx mbuo caux fingv mbuo nyei hnyouv, fingv mbuo nyei nqorngv-famv orqc. Tin-dorngh Diex, yie mbuo dor-ziec Zaangc Diex oc. Yie mbuo se benx miev-ciangv, Ziouv ganh zeix daaih nyei miev-ciangv yiem mv norm seix zaangc. Yie mbuo nyei ziangh maengc se hnangv biangh biouv nor, maaih qangx ndau wuov haih zunv, maaih qangx nqoi, nqoi daaih yaac maaih qangx ninh zungv nyaux jienv mingh. Mv maaih haaix norm biangh yietc liuz yiem, mv maaih haaix zungh ndiangx yietc liuz yiem. Maaih ziangh hoc ninh zungv daaih nzengc ninh nyei maengc. Yie mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh bun daaih. Yie mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun daaih. Yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv, mv gunv yiem ziex norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, caux jienv yiem Janx-Zei Guoqv, yaac Tin-Hungh mbenc bun yie mbuo duqv daaih longc nyei ziangh hoc. Ziouv aac, Ziouv, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien fu-sux meih, buoqc zaangc meih, yaac muangx meih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo. Mv norm hoc-dauh hniev nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc gorx-kaeqv caux jienv laai caux yie benx Ziouv nyei jaa-sic, douc caux jienv taan Ziouv nyei zien leiz cuotv bun muangx nyei mienh haih duqv bieqc hnyouv. Liuz gauh longc jienv se bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih duqv goiv yienc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv gorngv Zaangc Diex nyei qaqv gengh longx haic. Zaangc Diex maaih ndie zorc hnyouv, zorc lingh wuonh caux zorc yie mbuo nqorngv-famv. Baamh gen nyei ndie-sai zungv mv maaih ndie ei, mv maaih ndie zorc duqv nyungc-nyungc. Hnangv naaic yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac nqoi nzuih, yie mbuo yaac jouh, yie mbuo yaac tov Zaangc Diex ganh dorh jauv yuonx jauv yie mbuo, tengx yie mbuo nzieqc nzingx nyei hoqc hiuv yiem Ziouv nyei ziangh hoc, mv maaih haaix nyungc daaih caangv, mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv yie mbuo oc. Dor-ziec haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv yie duqv jiez gorn mbuox mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic, mv norm hoc-dauh se benx yietc norm hniev haic nyei hoc-dauh. Liuz aeqv, mbuo mv haih zoux yietc nzunc daaih gorngv taux nzengc, zuqc bun nqoi camv-borqv fai camv-douc nyei. Naaiv se benx da'nyeic nzunc mbuo juangc jienv mangc taux mv norm hoc-dauh. Ih muonz mbuo oix daaih mangc taux naaiv da'faam kang waac-naaic. Taux mv norm hoc-dauh se buangh liouh nyei jauv hnangv haaix nor zoux mun mienh fai zoux waaic mienh. Jiex daaih wuov mbuo duqv mangc taux buangh liouh naaic se haaix nyungc, mbuo duqv porv mengh taux naaic. Liuz haaix nyungc benx nzungh, haaix nyungc benx gorn-ndoqv cui cuotv buangh liouh nyei jauv, mbuo duqv gorngv 10 nyungc, mv baac gorngv zungv mv toux lorqc. Mbuo nyaiv deix ndau wuov ga'nyiec beih hnangv. Yie aengx dorh mbuo mangc ndo jienv mingh. Ndo jienv mingh se hnangv naaic, dongh wuov maaih buangh liouh fai zipv zuqc buangh liouh nyei mienh naaic, buangh liouh nyei jauv hnangv haaix nor zoux waaic zoux mun ndau wuov duqv zipv nyei mienh. Mienh muoz doic hiuv duqv gorngv yiem seix zaangc mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hnamv. Daauh nzangc hnamv se yiem domh mienh, mbuo cuotv seix benx fu'jueiv, domh mienh bun mbuo, mbuo duqv die duqv maa nyei hnamv naaic mbuo gengh a'hneiv haic. Gu'nguaaz ndau wuov nyei nyiemv mv buatc die mv buatc maa, gauh camv se mv buatc maa nor nyiemv. Fu'jueiv mv buatc domh mienh nor, ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo nzauh, ninh mbuo nyiemv lorz domh mienh. Hnamv mbuo qiemx zuqc haic yiem mbuo nyei maengc. Dongh mv duqv zipv hnamv nyei mienh naaic, ninh mbuo gox siepv, ninh mbuo ndau wuov maengc gauh nangv dongh wuov duqv zipv hnamv nyei mienh. Liuz taux mbuo yietv hlo benx houh saeng sieqv dorn daaih, mbuo qiemx zuqc maaih mbuo ganh nyei hnamv benx ndau mbuo nyei cai-doix. Hnangv naaic, dauh dauh cingx daaih, meih yaac mingh lorz auv, yie yaac mingh lorz nqox oc, m'sieqv dorn, m'sieqv mingh lorz m'jangc, m'jangc mingh lorz m'sieqv hnangv Tin-Hungh mbenc daaih nor. Aengx mbuo mingh lorz mbuo puix seix nyei cai-doix. Aengx mbuo yietv buangh zuqc daaih nor, mbuo haiz gengh hnamv haic wuov dauh mienh aqv, fungx mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei maengc bun wuov dauh mienh. Liuz aeqv, mbuo duqv zipv hnyouv qaqv camv gau, haaix zanc mbuo buatc dongh wuov mbuo hnamv wuov dauh gorngv waac mienh nor, gengh haiz a'hneiv, maaih hnyouv qaqv camv yiem naaic. Liuz aeqv, dorng jienv jaa daaih, meih ceix yie, yie ceix meih, meih caengx yie, caengx meih nor, zanc naaic maaih domh banh zeic zoux cuotv daaih. Mv baac dorng jaa nyei ziangh hoc naaiv, dongh wuov mbuo hnamv jiex wuov dauh naaic, ndaangc maengx wuov mbuo dingc hnyouv hnamv ninh camv jiex dauh naaic, se gorngv naaic dauh ninh pienx mbuo, ninh mingh hienx ganh dauh, ninh mingh ndau wuov pienx mbuo nor, zoux bun mbuo mun hnyouv jiex, zoux bun mbuo kouv jiex, mv maaih haaix nyungc mun hnyouv ndongc naaic. Hnangv nor cingx daaih oix zuqc dorh buangh liouh nyei jauv daaih gorngv ndau wuov gauh muonc deix. Mbuo maaih deix dorng jaa daaih haih simv duqv ndau wuov cuotv taux mv maaih buangh liouh nyei jauv longx haic, laengz zingh Tin-Hungh, gengh za'gengh longx haic. Mv baac maaih mienh camv haic dongh wuov mv haih simv cuotv. Ih jaax hnoi gauh camv buangh liouh nyei jauv gengh mbienc haic bun mbuo. Yietc nyungc mbuo mienh ndau wuov mbuo yiem yie faix nyei ziangh hoc, yie buatc mbuo mienh caux Janx-Baeqc-Miuh mingh nzaaux sieqv nzaaux dorn naaic hungh hec gau. Da'faanh ndau wuov nyei mbuo mienh nyei, Janx-Baeqc-Miuh nyei guei-jei yaac maaih deix naaic ninh mbuo yaac mv hnangv ndau wuov ih jaax hnoi jienv. Da'faanh haih mingh koi duqv sieqv nyei gaengh, lungh muonz zanc haih koi duqv sieqv nyei gaengh bieqc mingh buangh caux sieqv nor, wuov nzunc ndau wuov nyei mbuo za'naaic haih duqv ndau wuov gapv sin caux mv dauh mienh siepv nyei hungh hec nyei. Naaiv se benx ndau wuov nyei yietc nyungc dongh wuov mbuo baamh mienh zoux guenx nyei jauv. Liuz ih zanc dorng jienv jaa daaih maaih deix yaac haiz hnangv nor, maaih deix yaac oix ndau wuov nyei longc loz-hnoi mbuo zoux guenx nyei jauv yiem mbuo dorng jaa nyei maengc hnangv nor naaic ninh mv duqv, hnangv naaic ninh mv zeiz aqv. Naaiv ih muonz mbuo oix mangc taux buangh liouh nyei jauv naaic hungh hec haic nyei zoux, mv baac ninh zoux cuotv daaih waaic nyei jauv naaic ninh za'gengh camv haic, za'gengh zoux daaih ninh waaic duqv ndo haic. Da'yietv, ndau wuov buangh liouh nyei jauv zoux bun maaih, zoux bun hnyouv maaih naanc. Mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei ndopv naaiv se gorngv mbuo zuqc douz buov, mbuo zuqc gaatv fai haaix nyungc gaatv liuz nor, ninh zungv haih longx nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun ndopv caux orv naaic ninh haih ziangh doic, haih gapv doic, haih gitv doic. Longx daaih mv baac ninh maaih norm naanc nyei wuov mi'aqv. Liuz aeqv, buangh liouh nyei jauv naaiv zoux cuotv bun maaih naanc mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv ndo haic nyei dongh wuov mbuo baamh mienh mangc mv buatc. Kungx Tin-Hungh mangc duqv buatc caux dongh zuqc mun wuov dauh mienh hiuv duqv gorngv ninh maaih naanc yiem wuov. Zoux bun zuqc mun fai zuqc kouv wuov dauh cai-doix naaic, zoux bun ninh mun hnyouv, zoux bun ninh ndortv hnyouv, zoux bun ninh mba'nziu yuqc. Liuz aeqv, zoux bun ninh maaih nyei norm naanc yiem hnyouv, yiem nqorngv-famv naaiv, maiv ndie haih mingh zorc duqv. Dongh wuov mbuo m'zing mangc mv buatc, ndie-sai maiv haih ndau wuov zaah mv cuotv, mv maaih haaix nyungc ziux fai Meiv-Guoqv nyei waac gorngv X-ray nyei machine, mbuo ziux, mbuo mangc duqv taux gu'nyuoz mbungv, mbu'ziex diuh mbungv hlo fai mangc duqv buatc nzengc mv baac mv maaih haaix dauh haih maaih banh zeic mingh ziux mangc duqv buatc mienh yiem hnyouv maaih nyei naanc. Hnangv naaic, zoux bun mbuo, zoux waaic mbuo camv haic nyei. Da'yietv zoux bun ndau wuov nyei maaih hnyouv maaih naanc. Liuz aeqv, da'nyeic zoux mbai wuov laanh mienh nyei hnyouv. Zoux mbai mingh mienh muoz doic hiuv duqv nyei orqc, mbai naaic mbuo hengx gau naaic mbuo longx nyei. Mbuo longx nyei liuz hnangv wuov, mbuo nyiex ga'naaiv hniev daaih za'naaic ndorpc njiec mingh aqv. Ndo wuov, jaaiv waaic fai, zaux waaic fai, cing-mborqc waaic fai, zaux mueic waaic mingh nor mbuo maiv haih jiez sin wuov. Fai ndo wuov, caengx jienv jiez sin daaih mv baac mbuo maiv haih yangh zaqc, mv haih henv hnangv loz wuov. Mbai maaih norm eix leiz. Zoux mbai mienh nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaiv benx ndo wuov qaqv hlo haic cui mbuo nyei sin zaangc zoux nyei sic. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mbai mingh nor, mv gunv mbuo nyei sin ndongc haaix henv, wuov dauh mienh nyei jaan ndongc haaix zungx fai gaamv ndongc haaix hlo, fai ndo wuov jaan ndongc haaix hlo ndongc haaix henv, se gorngv ninh nyei hnyouv mbai mingh nor, ninh nyei ziangh sin nyei qaqv naaic hei njiec mau njiec. Ninh zungv maiv haih longc ninh ziangh sin nyei qaqv zoux haaix nyungc dongh wuov horpc zuqc zoux longx nyei jauv. Buangh liouh nyei sic zoux bun mienh, zoux bun dongh zuqc pienx fai zuqc mun wuov dauh cai-doix. Gauh camv nor ih jaax hnoi naaic ndo wuov benx m'sieqv dorn wuov dauh zuqc mun zuqc kouv, m'jangc dorn ndo wuov benx pienx wuov dauh. Mv baac mv zeiz kang-kang sic benx hnangv nor, maaih deix m'sieqv dorn mingh ndo wuov mingh hienx, zoux mun nqox nyei hnyouv, zoux mbai nqox nyei hnyouv naaic ninh zungv maaih i bung nyei. Liuz mv daan zoux bun ndo wuov ganh zuqc mun hnyouv hnangv, yaac aengx maaih guaix nyei jauv. Aengx maaih deix naaic ndo zoux cuotv guaix ganh, maiv buangv hnyouv ganh, caux dingc ganh nyei zuiz. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn nqox mingh zoux cuotv buangh liouh nyei sic liuz zoux bun ninh mbuo maaih guaix ganh nyei hnyouv, dingc ganh nyei hnyouv, ndoh jienv ganh nyei hnyouv. Liuz bun ninh mbuo za'naaic mv duqv bungx nqoi, zoux bun ninh mbuo ganh ndo wuov kouv jienv mingh, nyungc zeiv taux guaix ganh, guaix, gorngv taux guaix cai-doix ndaangc maah. Ndo wuov nyei zoux mbai ganh nyei hnyouv liuz nor mbuo maaih ndo wuov guaix cai-doix, mbuo gorngv taux guaix cai-doix ndaangc. Liuz aeqv, maaih deix naaic ninh mbuo guaix nyei jauv zoux bun ninh mbuo muangh jienv ninh mbuo nyei m'zing liuz ninh mbuo aqc duqv buatc zien leiz. Nyungc baav taux ndo wuov nyei guaix ganh nyei jauv-louc se, yie ndongc naaiv hnamv yie nyei cai-doix, zoux haaix nyungc ninh corc njiec duqv hnyouv hnangv naaiv nor zoux bun yie. Wuov zanc naaiv mbuo qaqv guaix mbuo nyei nqox, guaix mbuo nyei auv dongh wuov, mbuo hnamv jiex wuov dauh, yie hnamv ninh ndongc naaiv, fungx maengc bun ninh, yie laengz ndo wuov siev jienv leih yie nyei domh mienh diex maac daaih caux ninh yiem, caux ninh puix seix juangc maengc. Yie yaac tengx duqv ninh ndongc naaiv longx, zoux haaix nyungc ninh corc zeiz njiec duqv hnyouv daaih hnangv nor zoux bun yie, zoux maaih naaiv nyungc guaix nyei jauv bun mbuo nyei cai-doix. Jiex mingh da'nyeic norm nyungc zeiv, yie ndongc naaiv ziepc zuoqv hnyouv bun yie nyei nqox fai ndongc naaiv ziepc zuoqv hnyouv bun yie nyei auv. Yie zungv mingh ndo wuov hienx, mv mingh ndo wuov nyei lorz ganh dauh. Mv gunv maaih ganh dauh hnamv yie, oix yie, mv baac yie zungv dingc hnyouv daaih, yie zungv mv mingh caux ninh mbuo maaih haaix nyungc jauv. Zoux haaix nyungc yie nyei auv, yie nyei nqox corc zeiz hnyouv ndongc naaiv nyei doqc, haih siev duqv hnyouv daaih hnangv nor zoux bun yie, maiv taaih yie yietc deix, mangc piex yie, mangc yie mv faaux mueic. Zoux maaih guaix cai-doix aqv. Guaix mbuo nyei nqox fai guaix mbuo nyei auv, mbuo zoux longx bun ninh mv baac ninh ndongc naaiv mv zoux longx bun mbuo. Naaiv benx deix nyungc zeiv taux guaix ndo wuov mbuo nyei cai-doix. Jiex daaih nor mbuo mangc taux guaix ganh. Maaih deix guaix ganh oc, mv nzunc nor, ninh mbuo guaix gorngv ndo wuov nyei weic ganh ndo wuov ziangh daaih maiv nzueic. Yie daaih ziangh daaih mv nzueic weic cuotv seix daaih ndo wuov nyei ba'zaux yaac faix, sin-sei yaac ndo wuov mv henv hnangv ganh dauh m'sieqv dorn. Yie yaac mv nzueic hnangv ganh dauh m'sieqv dorn. Ndo wuov nyei ganh dauh m'sieqv dorn nzueic, cingx daaih haih yuoqc duqv yie nyei nqox mingh. Mbuo guaix mbuo ganh mi'aqv. Se gorngv mbuo guaix hnangv nor naaic, mienh muoz-doic hiuv nyei fai mbuo guaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh? Mbuo guaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndo wuov mv zeiz mbuo nzueic. Hnangv naaic oix zuqc faix fim taux mv dungx ndo wuov guaix ganh camv jiex ndaangc dongh wuov mv horpc zuqc. Jiex mingh maaih deix haih guaix ganh nor gorngv, yie naaiv hngongx haic, yie daaih ndo wuov mv duqv kauv hoqc hlang, yie mv duqv bieqc horqc dorngh hlang, liuz yie nyei nqox ziouc daaih mv hnamv yie, fai yie nyei auv buatc yie ndo wuov kauv hoqc nyei jauv mv ndongc ninh, liuz ninh maiv oix yie fai ninh buatc yie ndo maiv jaax-zinh liuz ninh mingh hienx ganh dauh. Maaih deix guaix ganh nyei jauv weic ndo wuov ganh jomc zinh nyaanh. Yie naaiv sieqv doh naanc, yie naaiv dorn doh naanc, daaih ziangh seix ndau wuov jomc kouv daaih liuz zuqc yie nyei auv mangc yie mv faaux mueic fai zuqc nyei nqox mangc yie mv faaux mueic, yie mv haih lorz duqv zinh nyaanh gaux nyei auv gaux nyei nqox longc. Liuz ninh cingx daaih maaih hnyouv hnangv nor mingh hienx ganh dauh. Naaiv benx guaix ganh nyei eix leiz oc, guaix ganh nyei nyungc zeiv. Maaih deix guaix ganh mv maaih banh zeic, mv maaih zingh nyeic hnangv ganh dauh. Ganh dauh maaih zingh nyeic, maaih banh zeic longx liuz haih yuoqc duqv mbuo nyei nqox nyei hnyouv fai yuoqc duqv mbuo nyei auv nyei hnyouv mingh oix wuov dauh mienh. Maaih deix guaix ganh hnangv nor. Maaih deix guaix ganh nziex mv haih maaih fu'jueiv, nziex i hmuangv dorng jienv jaa daaih hnangv yie gorngv nor, haih benx auv nyei buonv-sin fai haih benx nqox nyei buonv-sin, dongh wuov bun i hmuangv nyei nziaamv-fei mv haih gapv doic, haih benx gu'nguaaz fai haih maaih gu'nguaaz wuov. Liuz nor guaix, mbuo guaix mbuo ganh naaiv laaix yie mv haih maaih gu'nguaaz bun ninh liuz ninh cingx daaih ndau wuov mingh hienx ganh dauh. Mv deix naaiv yietc zungv benx jaiv sin nyei jauv. Ei Ging-Sou dorngc nzengc. Mbuo baamh mienh haih maaih jaiv sin nyei jauv, mv baac dongh zanc yie gorngv deix nyungc zeiv naaiv ei Ging-Sou dorngc nzengc, mv maaih yietc kang zuqc. Ndau wuov nyei nyungc zeiv taux ndau wuov guaix ganh, maaih deix maaih dauh baav m'sieqv dorn gauh camv, m'sieqv dorn ninh mbuo haih hnamv hnangv nor, feix duqv yie gan jienv ninh mingh nor, nziex ninh maiv duqv qangx bueix wuov dauh mienh. Laaix yie mv duqv gan jienv ninh mingh aeqv, se gorngv a'hmuangx naaic yie mbuo i hmuangv juangc jienv mingh nor, ninh zungv ndau wuov nyei mv maaih qangx hnangv nor zoux aqv. Liuz hnangv nor aengx guaix meih ganh mi'aqv, aengx guaix meih ganh mi'aqv. Mbuo za'naaic mv mangc jienv ninh nyei sic, mv mangc jienv ninh nyei nzungh, mv mangc jienv ninh nyei gorn-ndoqv, aengx guaix. Guaix ganh nyei jauv naaiv zoux bun mbuo ndau wuov aengx gauh mun hnyouv, zoux bun mbuo aengx gauh kouv. Liuz aengx bun hnyouv qaqv mbuo nyei cai-doix gauh camv. Jangx jienv oc, mbuo ndau wuov guaix nyei hnyouv naaiv ninh mv haih zorc wuov benx jiex daaih nyei sic, kungx zoux bun ndau wuov sic gauh hiaangx, gauh butv jangv jienv mingh. Maaih deix haih gorngv feix duqv yie zoux ei ninh nyei hnyouv, zoux ei ninh nyei hnyouv, ei nzengc ninh mingh nor, hnamv daaih ninh mv hnangv nor zoux aqv, hnamv daaih ninh mv mingh bueix ganh dauh, ninh mv mingh gan ganh dauh aqv. Hnangv naaic yaac mv duqv. Mbuo ei nzengc ninh yaac mv duqv, weic zuqc maaih ziex nyungc ninh zoux daaih mv horpc, zoux daaih mv puix. Liuz meih nyei cai-doix haih gorngv, ndau wuov nyei weic meih mv ei yie ni, yie heuc meih hnangv nor zoux meih mv ei yie ni, meih hnyouv ngaengc bun yie ni, hnangv naaic yie cingx daaih hnyouv ngaengc bun meih. Naaiv yaac dorngc Ging-Sou, weic zuqc mbuo aapv mienh ei mbuo zoux horpc mbuo nyei hnyouv. Mienh mv zoux ei liuz, mbuo mingh hienx ganh dauh. Naaiv yaac dorngc ndau wuov Ging-Sou, naaiv yaac mv horpc. Maaih deix haih gorngv feix duqv yie nyei buonv-sin aengx gauh nzueic deix, aengx gauh henv deix, fai yie aengx gauh maaih deix banh zeic nor, yie nyei nqox nziex hnamv yie gauh camv, fai yie nyei auv nziex aengx ndau wuov hnamv yie gauh camv liuz, mv mingh hienx, mv mingh pienx yie. Mv deix naaiv yietc zungv fih hnangv nyei benx yietc zungv jaiv sin nyei waac. Mienh zoux zuiz nyei mienh naaiv, ninh mbuo jaiv sin nyei jauv naaic mbienc gaux bun ninh mbuo. Ninh mbuo lorz duqv jaiv sin nyei jauv fai ndau wuov jaiv sin nyei waac daaih gorngv bun mbuo nyei cai-doix. Mbuo ei Tin-Hungh nyei nza'hmien, meih zoux zuiz zoux zuiz, mv dungx lorz dorngx jaiv sin. Mv dungx lorz dorngx jaiv sin. Jaiv sin nyei jauv Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv. Liuz jaiv sin nyei jauv yaac zoux bun mbuo nyei cai-doix kungx gauh mun jienv mingh. Liuz se gorngv mbuo ganh kungx guaix ganh guaix ganh nor, haaix dauh m'sieqv dorn meih nyei nqox mingh hienx ganh dauh liuz aeqv, meih mv haih noic duqv ninh daaih setv mueiz daaih, meih qaqv guaix meih ganh. Dorh jangx yie gorngv deix jauv-louc naaiv daaih guaix meih ganh nor, meih hnangv wetv kuotv aengx biopv jienv meih ganh nor. Meih aengx wetv kuotv daaih biopv jienv meih ganh liuz meih zungv haih cuotv aqv. Liuz wuov bun qangx meih nyei m'jangc dorn, bun hnyouv qaqv bun ndau wuov ninh aengx duqv saaix aengx gauh zoux camv jienv mingh. Mbuo oix zuqc ndau wuov za'gengh buang liouh nyei jauv naaiv oix zuqc gengh liuc leiz siepv-siepv nyei. Buang liouh nyei jauv naaiv oix zuqc liuc leiz siepv-siepv nyei, maiv haih nyungc baav sic nor mbuo haih liouh lauh duqv nyei, mv baac buang liouh nyei jauv naaiv yietv benx cuotv hiuv duqv daaih nor oix zuqc gaanv jienv liuc leiz siepv. Ndau wuov nyei mv nzunc nor mbuo aengx mangc taux da'faam nyungc, zoux bun maiv sienx hnyouv. Maiv sienx hnyouv bun ndau wuov hienx wuov dauh cai-doix, dongh zuqc mun wuov dauh m'sieqv dorn fai m'jangc dorn, zoux bun ninh za'naaic mv sienx hnyouv ninh nyei auv, mv sienx hnyouv ninh nyei nqox aqv. Mv sienx hnyouv ninh auv, mv sienx hnyouv ninh nyei nqox liuz yaac mv bungx laangc, mv bungx laangc ninh nyei cai-doix aqv, mv bungx laangc ninh nyei nqox aqv. Dangh ninh nyei nqox mingh haaix ninh yiem biauv ninh ziouc cai loh, Naaiv, mangc maah, yie mv gan jienv ninh mingh daaih nor ninh daaih aengx ndau wuov nyei aengx bieqc ndiev lomh mbiorqc maiv lorqc. Mangc maah, ndau wuov hmuangx deix ninh mv yiem biauv, daaih ninh daaih bieqc huaav norm biauv mi'aqv lorqc. Hnangv naaic mbuo zoux bun mbuo ganh cai laaic lov, gunv cai gunv laaic gunv kouv, gunv cai gunv laaic gunv kouv jienv mingh. Yiem hnyouv, hnyouv yaac maiv henh aqv, bueix yaac mv njormh. Mbenc jangx lai-hnaangx wuov yaac nyanc mv kuv aqv, zueiz jienv wuov, aa yaa, naaiv yie nyei auv mv hitv ndau wuov caux dauh gorngv waac fai? Naaiv yie nyei nqox mv hitv caux dauh gorngv waac fai? Ninh yiem haaix fai? Zoux bun mbuo ganh aengx ndoh jienv mbuo ganh, zorqv hlang zorqv limc daaih aengx ndoh jienv mbuo ganh daaih naaic mv duqv bungx nqoi. Maiv gunv maaih deix hnangv ninh mbuo i hmuangv nyei jauv-louc nyauv gau setv mueiz daaih, ninh mbuo mv haih longc doic, oix zuqc bun nqoi doic. Guaix ndau wuov zoux bun hnyouv maiv henh, zoux bun ndau wuov hnyouv maiv henh caux maiv sienx hnyouv ganh dauh naaiv, ninh haih mingh duqv jangv mingh duqv go haic. Se gorngv ninh mbuo i hmuangv meih caux yie, yie caux meih gorngv gau mv horpc, mun hnyouv daaih mbuoqc mv duqv doic, guangc doic mingh nor, dongh wuov zuqc mun wuov dauh naaic, mv gunv ninh mingh longc jienv ganh dauh, mv baac ninh nyei hnyouv ninh daaih ndau wuov mv maaih ndau wuov wuonv hnyouv bun ninh ganh aqv. Ninh maiv sienx hnyouv ninh ganh, ninh yaac mv sienx hnyouv ganh dauh aqv. Ninh mingh longc jienv da'nyeic torngx nqox mv baac ninh maaih ndau wuov maiv wuonv hnyouv bun ninh nyei nqox fai mv maaih wuonv hnyouv bun ninh nyei auv, weic zuqc ninh nyei wuov norm naanx yiem jienv ninh nyei hnyouv, yiem jienv ninh nyei maengc liuz, ninh mingh dorng jaa caux ganh dauh, ninh daaih maaih ndau wuov maiv wuonv hnyouv, maiv sienx hnyouv nyei jauv bun ganh dauh cai-doix. Naaiv mv zeiz yie dengv taux ndau wuov guangc auv guangc nqox nyei jauv oc. Naaiv se gorngv taux benx cuotv daaih nyei jauv hnangv. Yie yietc dauh yie maiv dengv taux ndau wuov leih cai leih doix, weic zuqc Ging-Sou gorngv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix, ninh maaih dorngx haih gorngv duqv njiec, meih haih guangc bun yie, yie haih guangc bun meih, mbuo haih goiv hnyouv tiuv eix leiz yienc fiem-fingx duqv nyei. Mv baac maaih camv haic ih jaax hnoi buangh liouh nyei jauv naaiv zoux bun ninh mbuo zipv mv duqv aqv. Yie mv haih longc yie nyei auv da'nqaang, yie mv haih longc yie nyei da'nqaang aqv, nyei nqox da'nqaang aqv, weic zuqc meih nyei sin mingh gapv caux ganh dauh mi'aqv. Liuz aeqv, zoux bun ndau wuov zuqc mun wuov dauh naaic, ninh maaih deix naaic ninh zipv mv duqv, ninh maiv haih mbenc hnyouv mv duqv aqv. Yie ziangh seix nyei maengc yie mbenc hnyouv bun meih nzengc, yie ziepc zuoqv bun meih, meih aengx mingh gapv sin caux ganh dauh liuz, yie mv longc meih nzuonx caux yie aengx gapv sin hnangv loz wuov, yie gamh nziev haic, yie youx haic, yie maiv oix aqv. Maaih dauh baav m'sieqv dorn, dauh baav m'jangc dorn, ninh mbuo gengh hnangv nor zoux. Buangh yietc nzunc buangh liouh nyei jauv liuz, ziang naaic pitv dangx gorn nzengc, mv maaih aengx gapv doic mingh, mingh wuov ndaangc. Ndau wuov nyei, se gorngv mbuo maiv liuc leiz sung mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zuqc mun nyei jauv naaic mbuo aengx dorh bieqc ganh norm jaa. Liuz mbuo nyei hnyouv naaic ninh daaih maaih ndau wuov mbungh nyei jauv camv jienv, mv bungx hnyouv nyei jauv camv jienv faaux. Hnangv nor, dongh wuov buangh zuqc maaih buangh liouh nyei leih liuz wuov deix, nziex ih zanc yie caux mbuo gorngv jienv waac naaiv, maaih deix mbuo benx leih cai leih doix nyei mienh. Meih mbuo ndau wuov weic meih mbuo nyei nqox fai meih mbuo nyei auv fai domh mienh la'nyauv mbuo mv bun mbuo longc daaih aqv, ndau wuov nyei caeqv mbuo mingh, zoux bun mbuo benx leih nyei jauv. Mv gunv hnangv haaix nor, jiex daaih nyei sic naaic Tin-Hungh haih guangc bun mbuo. Liuz aeqv, yie yaac mv dorh jiex daaih nyei jauv ndau wuov nyei mborqv meih mbuo fai gorngv doqc gorngv mun mbuo. Mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haih benx leih cai leih doix nyei mienh fai? Mbuo haih benx ndau wuov buangh zuqc buangh liouh nyei jauv fai? Mv gunv hnangv nor, Tin-Hungh naaic za'gengh buangv nzengc hnyouv oix. Tin-Hungh gengh buangv nzengc guangc zuiz bun mbuo, aengx zorc aengx ceix mbuo. Da'faanh mbuo bun qangx mbuo bun ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv da'faam nyungc buangh liouh nyei jauv se zoux cuotv maiv sienx hnyouv bun ndau wuov hienx wuov dauh cai-doix. Maaih deix yie duqv buangh caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo dorng jaa daaih. Liuz aeqv, ninh nyei auv ninh nyei nqox guaix gorngv, yie nyei auv nyei nqox naaic ndongc haaix yaac mv bungx hnyouv yie. Yie mingh dangh haaix ndau lengh deix pien deix nor, ninh daaih qaqv lorz qaqv zimh aqv, za'heix yie mingh nziaauc wuov dauh, za'heix yie mingh nziaauc wuov dauh. Aeqv, zoux bun yie kouv gau, ndau wuov nyei mingh haaix yaac mv sung yietc deix. Yie zaah mingh zaah daaih, meih nyei auv fai meih nyei nqox zinh ndaangc maaih dorngx zoux bun ninh ndau wuov ndortv hnyouv camv liuz, ninh za'naaic mv bungx hnyouv ninh ganh. Ninh mv bungx hnyouv ninh ganh liuz, ninh yaac mv bungx hnyouv meih aqv. Meih mingh deix haaix ndau pien deix nor, ninh haih cai, ninh haih laaic meih aqv. Naaiv haih benx yietc nyungc ndau wuov naaic nyungc nzungh hnangv nor zoux cuotv daaih nyei sic. Se gorngv za'gengh maaih, mbuo haih zorc duqv nyei oc, mienh muoz-doic. Yie caux meih mbuo gorngv nyei jauv-louc naaiv, nyungc-nyungc jauv-louc ninh maaih waac-dau nyei, mbuo haih zorc zorc duqv nyei oc. Jiex mingh ndau wuov da'feix nyungc, ndau wuov nyei buang liouh nyei jauv zoux cuotv daaih nyei sic fai zoux mun mienh nyei jauv, zoux cuotv baengh nzauh fai hnyouv huaang baengc. Mv nzunc aengx gauh ndo deix, mienh muoz-doic muangx longx oc. Ndau wuov nyei buang liouh nyei jauv naaiv zoux bun dongh zuqc mun wuov dauh, ninh nzauh camv daaih benx cuotv m'nqorngv-famv nyei baengc. Henv hnoi ninh longx-longx deix deix, zoux gong henv, cong-mengh daaih duqv siepv guai qauv, maaih banh zeic longx gau, mv baac maaih yietc nyungc domh ndau wuov nyei hniev hnyouv nyei jauv gauh camv se buang liouh nyei sic caux hnangv mbuo fu'jueiv nzuonx seix fai, domh mienh diex maac nzuonx seix fai, i hmuangv meih pienx yie, yie pienx meih fai fu'jueiv ndortv maengc naaiv zoux bun mienh mun hnyouv siepv jiex ndo jiex, aqc duqv ndau wuov longx siepv jiex. Buang liouh nyei jauv naaiv zoux mingh lauh ndaauv nor, zoux bun zuqc mun wuov dauh ninh nzauh daaih ninh benx cuotv m'nqorngv-famv nyei baengc. M'nqorngv-famv nyei baengc naaiv ndie-sai yiem mv norm seix zaangc mv maaih ndau wuov ndie ei. Kungx bun ndie mbuo nyanc donv deix baav hnangv, mv baac za'gengh zorc gu'nyuoz hnyouv nyei baengc naaic mv maaih ndie-sai, yaac mv maaih haaix nyungc ndie mingh zorc duqv taux naaic. Liuz aeqv, haih dongh zuqc mun wuov dauh ninh haih benx cuotv hnyouv huaang baengc. Benx cuotv hnyouv huaang baengc daaih ninh bueix mv njormh. Ndau wuov nyei mv gunv ga'naaiv ndongc haaix kuv, mv baac ninh haiz nyanc mv maiv mueiz. Hinh gau nyanc duqv kuv nyei, oix nyei, mv baac baengh nzauh nyei jauv benx cuotv daaih nor zoux bun ninh nyei nzuih im, zoux bun weic zuqc ninh qiex jiez nyei jauv, ninh mbuoqc mv duqv nyei jauv naaiv, m'nqorngv-famv oix zuqc liev yietc nyungc ndie cuotv daaih bun ninh yiem ninh nyei sin, liuz aeqv, zoux bun ninh nyei wuom-nzuih naaic im, zoux bun ninh nyei mbietc naaic maiv seix mueic mv cuotv, fai ndau wuov maaih nyei mueiz mv baac ninh mv haiz. Hnangv naaic, haih zoux hoic mienh ndo haic. Ndau wuov nyei maaih deix nor zoux bun ninh mbuo mv maaih noic liuc leiz gong-bou aqv. Dongh wuov zuqc mun zuqc kouv wuov dauh haiz ninh haiz mv maaih noic, ndau wuov gong-bou, ndorm zinh nziouv hmuangx gong-bou camv gau mv baac maiv henh hnyouv liuc leiz deix gong-bou aqv. Yiem haiz yaac hmien hmuangx, buatc ninh nyei hmien naaic hmuangx, buatc m'nqorngv naaic hnangv nor ndau wuov ndoqc ndoqv nor, douh douv nor. Benx baengh nzauh nyei mienh naaic ninh mbuo ndau wuov hmien naaic ninh mbuo mv cau, ninh mbuo nyei hmien naaic mv nangc mangc faaux, ninh mbuo kungx mangc njiec gauh camv, mangc njiec mangc njiec caux mangc mingh i bung ga'hlen mingh zaaix mingh mbiaauc ndoqc ndoqv nor, hmien hmuangx hmuangx nor, benx ndau wuov buangh hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei mienh nyei hmien hnangv nor hinc. Liuz hnyouv gu'nyuoz naaic kouv gau mv fungc aqv. Hnyouv naaic kouv gau. Liuz aeqv, ga'qiex beqv, zoux bun laanh baav mienh ga'qiex beqv, zoux bun ninh mbuo hnyouv nangv, mv maaih noic bun fu'jueiv. Henh gau nor, ndau wuov haiz maaih noic dorh fu'jueiv nyei mv baac nqox mingh pienx mbuo, mbuo hniev hnyouv, mbuo kouv hnyouv daaih, liuz fu'jueiv mv muangx waac nor, mbuo za'gengh haiz kouv dingc aqv. Hnyouv ndau wuov haiz mv maaih noic bun mbuo nyei fu'jueiv aqv. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov hnyouv huaang fai hnyouv nzauh nyei baengc. Se gorngv mbuo benx Giduc mienh nor, ndau wuov nyei, mbuo mangc duqv cuotv deix nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo jiez gorn ndau wuov dingh mv mingh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo dingh mv mingh doqc Ging-Sou, dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo buangh doic hoqc nzung baaux nzung la'haaix mbuo gapv doic zoux leiz-baaix wuov, mbuo buatc ninh mbuo saa jienv saa jienv saa jienv saa jienv mingh aqv. Buatc ninh mbuo ganh mv jorm hnyouv yiem buoqc zaangc nyei jauv nyei aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv hniev haic. Ninh mbuo gengh kuonx hnyouv hniev hnyouv haic. Aengx zoux bun laanh baav mienh nor, ninh mbuo jiez gorn simv ganh dauh. Ninh mbuo mv oix buatc mienh camv, weic zuqc mbuo yietv buatc mienh camv nor, mienh naaic mbuo, naaic taux mbuo nyei auv, naaic taux mbuo nyei nqox nor, zoux bun mbuo aengx gauh kouv aqv. Wuov nzunc ninh mbuo hnangv jaax dorh buoz-ndoqv daaih coqv mbuo nyei norm naanx nor, mbuo mun wuov zungv gaengh longx aqv. Mienh yietv naaic taux mbuo nyei auv mbuo nyei nqox nor, ninh mbuo aengx dorh hnangv jaax dorh buoz-ndoqv mingh coqv zuqc mbuo norm naanx, mbuo mun liuz mbuo simv mienh camv. Mbuo simv oix buatc mienh camv. Maaih deix haiz nyaiv, maaih deix haiz mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zoux cuotv nyei sic zoux bun mbuo nyaiv daaih, mbuo za'naaic mv oix mingh ndau wuov buangh ganh dauh, mv oix mingh buatc ganh dauh. Beiv beqv nor, nyungc-nyungc yie gorngv naaiv se deix ndau wuov beiv beqv nor gorngv hnangv, mv haih gorngv duqv muonc. Da'hmz nyungc dongh wuov buangh liouh nyei jauv haih zoux cuotv bun mbuo se koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv. Se gorngv mbuo yiem zuqc nzauh nyei qangx, yiem zuqc hnyouv huaang nyei qangx, yiem zuqc kouv nyei qangx, mbuo mv duqv liuc leiz sung, mbuo mv mingh ndo wuov lorz za'eix liuc leiz sung nor hnangv haaix nor zoux bun wuov dauh mienh jiez gorn ndo wuov nyei koi hnyouv bun aapv eix gunv aqv. Weic ninh hnamv gau ninh nyei auv fai ninh nyei nqox, dongh wuov ninh nyei auv fai ninh nyei nqox zoux mun ninh naaic, zoux bun ninh za'gengh kouv gau. Mienh muoz-doic maiv lamh dorngx beiv ndo wuov nyei yie naaic ziex dauh, ndo wuov nyei zaah ziex dauh. Maaih deix ninh mbuo gorngv, mun gau naaic ndongc douz ziqv jienv mba'nziu, longc hnangv wuov maaih ndo wuov nyei sim baqv jienv mbuo nyei mba'nziu fai ndongc ndo wuov douz ziqv jienv mbuo nyei mba'nziu maiv ziangh hoc longx. Maaih deix nor gorngv hnangv jaax longc ndo wuov nyei maaih nzuqc daaih baqv jienv mbuo nyei mba'nziu, zoux bun mba'nziu mun gau, diev maiv duqv. Ninh nyei ga'naaiv-buix naaic ndo wuov nyei hlo gau, camv gau, hlorpv maiv dongz. Za'gengh zoux bun zuqc mun wuov dauh naaic, dauh baav nor ninh se mv gunv lorqc. Dauh baav nor ninh haih gorngv, meih maaih ndo wuov banh zeic mingh, yie yaac mingh. Meih haih zoux duqv, yie yaac zoux duqv. Yie mv zuqc bun meih gunv yie. Dauh baav nor ninh haih ndouv jienv ninh nyei nqox fai ndouv jienv ninh nyei auv hnangv nor zoux, meih mingh zoux, yie yaac mingh zoux. Mv baac maaih dauh baav nor, ninh mv zeiz hnangv naaic. Ninh benx gauh suonc, ninh mv zeiz ndo wuov haih caux jienv ninh auv fai ninh nyei nqox ndouv jienv zoux sic nyei mienh. Maaih dauh baav nor ninh za'naaic zipv mun zipv daaih liuz, mbuo ganh za'naaic longc qaqv yiem wuov diev, longc qaqv yiem wuov diev. Liuz yiem gu'nyuoz hnyouv naaic hnyouv jorm hnyouv kouv daaih hnangv yuqc jienv yiem nor, liuz ninh oix zuqc lorz nyungc baav daaih zoux bun ninh nyei ga'naaiv mun naaic mbiex mingh. Hnangv mbuo ndo wuov ndaangc ndie-sai oix paaix mbuo norm dorngx naaic, ndie-sai oix zuqc baqv ndie-mbiex zoux bun deix dorngx naaic mbiex mingh nor, paaix nor ninh mv mun, fai zoux bun mbuo njormh mingh paaix mbuo mv mun. Hnangv naaic ninh nyei gu'nyuoz mbuoqc mv duqv mun hnyouv nyei jauv naaic, ninh oix lorz nyungc baav daaih zoux bun ninh mbiex mingh, zoux bun ninh haih diev duqv, zoux bun ninh haih jiex duqv mingh. Maaih mienh hnangv nor zoux, hungh hec jiex ih jaax hnoi, maaih mienh dorh diuv daaih hopv m'jangc dorn lorqc, m'sieqv dorn ndo wuov nyei yaac maaih nyei. M'sieqv dorn yaac ih jaax hnoi maaih hopv diuv henv gau mv fungc aqv. Maaih deix m'jangc dorn zungv hopv mv ndongc ninh mbuo. Maaih mienh dorh diuv daaih hopv zoux bun gu'nyuoz mun hnyouv nyei dorngx mbiex mingh, zoux bun ninh mbuo ndo wuov nyei mba'nziu yuqc nyei dorngx wuov haih ndo wuov sienc deix, mv zuqc douz ba'laqc ziqv ninh mbuo. Maaih deix dorh in daaih buov. Maaih deix mingh ndouv zinh lorz ziangh hoc weic zuqc yiem biauv yiem dingc nor jangx taux mbuo nyei nqox zoux bun mbuo, mbuo nyei auv zoux bun mbuo mun hnyouv nyei dorngx liuz, cuotv wuov naaiv mingh lorz dorngx, la'nyauv jienv nqorngv-famv fai dorv jienv ziangh hoc. Maaih mienh mingh ndouv zinh. Maaih mienh mbuoqc mv duqv daaih hnangv jangx yie gorngv nor, meih mingh hienx yie yaac mingh hienx, seix mangc gaax. Meih zoux naaic mv mun yie fai? Yie zoux bun meih mangc gaax. Maaih deix hnangv nor ndouv jienv zoux. Ndouv jienv zoux nyei jauv naaiv kungx zoux waaic jienv mingh hnangv, maiv maaih yietc nyungc longx. Daaih hnangv ndo wuov i norm deic-bung mborqv jaax nor, meih mbenc meih baeng daaih mborqv yie, yie mbenc yie baeng mborqv meih, kungx ceux lunc jienv mingh hnangv. Maaih deix ninh mbuo zoux mun ganh fai zoux mun ganh dauh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz ndo wuov nyei, mbuo mv haih noic duqv mbuo nyei nqox, mbuo mv haih noic duqv mbuo nyei auv liuz nor, mbuo mingh lorz ganh dauh tengx mbuo jaauv win. Maaih deix ninh mbuo cingv nyaanh, maaih deix ninh mbuo cingv nyaanh ganh dauh mingh zoux mun mbuo nyei cai-doix. Fai maaih deix mingh ndo wuov nyei gaeng jienv mborqv, benx hnangv mbuo nyei nqox mingh bueix wuov dauh m'sieqv dorn. Liuz wuov mbuo mbuoqc mv duqv dauh m'sieqv dorn liuz mbuo lorz mbuo nyei doic daaih mingh gaeng jienv dauh m'sieqv dorn mborqv. Fai mbuo lorz mbuo nyei doic daaih ndo wuov mingh gaeng jienv dauh m'jangc dorn mborqv weic ninh bueix mbuo nyei auv, fai mbuo nyei auv mingh hienx ninh. Hnangv naaic ninh ziouc maaih jaauv win, lorz qangx daaih ndo wuov nyei mingh zoux hoic ganh dauh. Maaih deix mv hnangv nor zoux, maaih deix qiex jiez nzauh kouv daaih liuz aeqv, zorqv ganh nyei maengc. Maaih deix ndo wuov nyei zoux hoic ganh, zoux mun ganh. Maaih deix dorh ndo wuov nyei douz daaih buov ganh nyei ndopv. Guoqv zuqc gu'nyuoz ninh mun gau kouv gau liuz aeqv, lorz douz daaih buov ga'nyiec liuz mbuo buatc ga'nyiec wuov mun wuov norm dorngx liuz, liemh zeih mbuo mingh mangc norm dorngx mun, la'kuqv gu'nyuoz hnyouv mun wuov. Maaih deix dorh ndo wuov nzuqc daaih gaatv ganh nyei sin, gaatv ganh nyei ndopv. Zoux cuotv ziex nyungc gengh hoic mbuo sin, hoic mbuo hnyouv nyei sic camv haic. Hnangv nor ndau wuov, se gorngv taux biaa nyungc dongh mbuo buangh liouh nyei jauv naaiv zoux cuotv mun mbuo baamh mienh nyei hnyouv caux sin zaangc. Hnangv nor nor yie hnamv daaih gorngv camv aqv, liuz hitv diqv dien bun gorx-kaeqv caux laai ndau wuov dorh mbuo gorngv deix yiem mbu'ndongx nyei waac, liuz dangh mbuo daaih aengx borqv mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, nyei sin fin-saeng camv haic dongh dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh buangh liouh nyei jauv hnangv haaix nor zoux mun fai zoux waaic mienh oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv biaa norm hoc-dauh oc. Zoux bun hnyouv maaih naanc, zoux mbai mienh nyei hnyouv oc, maiv sienx hnyouv bun dongh zoux bun mbuo wuov dauh oc, liuz zoux cuotv baengh nzauh fai hnyouv huaang baengc fai zoux bun mbuo hnangv nor lorz aapv eix daaih gunv oc, hoic hnangv lorz in lorz jiex nyungc nyei daaih hoic mbuo nor oc. Nor gengh, naaiv gengh zien haic oc, dongh mbuo buatc dauh naaiv deix sic cuotv daaih oc, mbuo buatc ih jaax lungh ndiev hnoi oc, maaih naaiv deix sic cuotv daaih nor gengh zoux bun i hmuangv oc, zoux bun i hmuangv maiv wuonv oc, maaih sic cuotv daaih zoux lunc hmuangv doic nyei jauv lo haaix oc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kengx mangc gaax wuov mienh muoz ninh mbuo maaih deix haaix nyungc waac naaic, naaic bieqc taux mbuo nyei fai? Hnangv nor, nor bun cing ga'kengx gorngv, se gorngv mbuo maiv maaih naaiv deix buangh liouh nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic nor, longx haic aqv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aqv oc. Hnangv naaiv nor, se gorngv mbuo maaih naaiv deix sic cuotv daaih nzemx bieqc mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo nyei hmuangv doic mbaang zoux bun naaiv deix sic cuotv daaih gengh hoic mbuo kouv haic, hoic mv zeiz hoic mbuo nyei sin hnangv, hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei lingh wuonh, hoic ziex nyungc. Hnangv nor bun cing gorngv buangh liouh nyei jauv naaic zoux waaic, zoux waaic bun mbuo ndortv njiec, ndortv njiec, mv haih tengx mbuo, mv haih ceix faaux, mv haih zoux bun mbuo longx. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz yiem hmuangv doic gu'nyuoz bun mbuo haih maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih tengx jienv mbuo, bun mbuo maiv buangh zuqc naaiv deix buangh liouh nyei jauv. Aamen nyei fai mienh muoz? Se gorngv buatc caux nor, fiev daaih gorngv aamen oc. Fiev deix nzaangc daaih gorngv, juix daaih bun gorngv zeiz nyei oc. Aamen. Dongh mbuo buatc hnangv naaiv nor oc. Se gorngv mv baac lengc jeiv nyei gorngv haaix norm hmuangv doic dongh mbuo duqv dorngc liuz fai oix maaih naaiv deix sic cuotv daaih, hnamv daaih aav dangh mbuo manc-manc aengx mingh muangx jienv fin-saeng mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor haih duqv zipv Tin-Hungh zorc mbuo oc, fai Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor haih zorc mbuo, fai hnangv haaix nor haih lorz jauv cuotv weic naaiv deix jauv oc, naaiv deix ziex nyungc nyei jauv, buangh liouh jauv zoux cuotv bun mbuo mun nyei oc. Hnangv naaiv nor, wuov, maiv dauh naaic nor, yie div mienh muoz naaic joux waac oc. Fin-saeng, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo hmuangv doic buangh zuqc naaiv deix jauv oc, buangh liouh nyei jauv nor, mbuo ziouc koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv. Gauh camv mbuo buatc mienh hopv diuv, ndouv zinh buov in nyei jauv naaiv, bun cing gorngv ninh daaih maaih nyungc gorn-baengx bingx jienv fai maaih nyungc gorn-baengx yiem ninh hnyouv ndo ndo mun haic liuz ninh cingx daaih zoux naaiv deix, haaix zanc ninh buatc qam jienv diuh gorngc fai haaix zanc ninh buatc nquin jienv yiem fai nyungc oc, ninh maaih gorn-baengx fai hnangv nor fin-saeng? Buonc baav dauh baav naaic mv gaengh dorng jaa ziangh hoc nor buatc maaih baengh orn nyei, dorng jaa daaih ih hnyangx ih hnyangx liuz nor buatc sieqv dorn nzauh nzauh maiv buatc jaic jienv njiec, jaic jienv njiec la'haaix, kouv la'haaix, mv zeiz gorngv yungz fu'jueiv kouv aqv. Yungz fu'jueiv yaac kouv, dorh fu'jueiv yaac kouv, aengx buangh zuqc nyungc sic, ga'sie buatc korv-lienh dingc aqv oc. Dorn jaic nzengc, buatc kouv nzengc. Yie duqv gorngv weic zuqc mv hnangv zinh ndaangc dongh mbuo hnamv doic jaax, hnamv doic jaax naaic ga'sie haaix gaam gorx, hnamv gorx ga'sie taux maaih baengh orn gorx, laanh hnamv laanh, leih laanh leih hnoi mv duqv, leih norm ziangh hoc zuqc leih mv duqv nyei oc. Mv baac hnangv dorng jienv jaa buatc mv zeiz hnangv mbuo hnamv nyei ziangh hoc, mbuo oix benx nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih mbuo hnamv doic, mbuo ih zanc dorng jaa nor mbuo mbenc mbuo nyei jaa, mbuo hnamv doic, mbuo hnangv gorngv zoux mbuo nyei wuov jaa hlo jienv faaux, longx jienv faaux, mv baac dorng jaa daaih naaiv buatc jangx ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec nor, se kouv gorn deix gengh korv-lienh aqv oc. Yie hnamv daaih maaih ziex doix zungv hnangv naaiv norm benx, mv hnangv dongh mbuo hnamv jienv aqv. Mv hnangv dongh mbuo hnamv jienv mbuo dorng jaa mbuo oix benx nyei jauv. Liuz mv haih benx norm mbaeqc oc, mbaeqc mingh mv taux mbaeqc. Yie hnamv daaih maaih mv deix sic bieqc daaih za'gengh kouv aqv. Nor fin-saeng naaic laai deix waac nor bun deix fin-saeng haih dau duqv aqv. Zeiz nyei, ndau wuov se gorngv maaih mienh daaih buangh yie gorngv taux ninh mbuo hopv diuv mv haih dingh fai nitv zuqc diuv nyei mienh, nitv zuqc in nyei mienh, mbuo mangc dongh wuov nitv zuqc diuv, nitv zuqc in mv haih guangc nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih dorngx mun hnyouv, maaih dorngx ndortv hnyouv, maaih dorngx kuonx hnyouv. Mun hnyouv, ndortv hnyouv, kuonx hnyouv nyei sic zoux bun mienh ndau wuov nitv zuqc diuv fai nitv zuqc in gauh camv jiex. Mv baac pou-tong mienh hopv diuv ndau wuov fai buov in nor nzengc-nzengc gan doic yuoqc doic, doic yuoqc mbuo. Da'yietv nyungc mienh jiez gorn ndau wuov hiuv duqv diuv se weic doic, doic yuoqc mbuo naaiv benx da'yietv. Jiex mingh nor da'nyeic nyungc zoux bun mienh jiez gorn hopv diuv fai longc in naaic weic zoux mbiex gu'nyuoz hnyouv nyei mun. Gu'nyuoz hnyouv maaih dorngx mun ndortv hnyouv mbuoqc mv duqv kuonx hnyouv nyei jauv naaiv zoux bun mienh zien-zien nor ninh mbuo funx jienv dorh daaih zoux mbiex. Hnangv wuov mbuo dorh ga'naaiv daaih naetv mbuo, dorh ndau ndie-nyouh daaih naetv mbuo nyei ga'naaiv mun liuz aeqv, hnamv jienv gorngv mbuo nyei mun longx mingh nor mbuo maeqv guangc ndie-nyouh liuz mbuo mv longc aqv. Mv baac ninh mv hnangv nor. Diuv caux in naaiv mbuo yietv ndau wuov buov bieqc mingh nor ninh zoux bun nqorngv-famv, zoux bun nqorngv-famv ndau wuov nyei liev cuotv yietc nyungc ndie tengx mbuo buonv-sin haiz kuh yiem, haiz ndau wuov sung. Meiv Guoqv nyei waac heuc dopamine. Dopamine naaiv ninh nqorngv-famv la'guaih bungx cuotv. Ndau wuov nyei maaih ndau wuov norm baav qangx ndau wuov ninh bungx cuotv se ndau wuov haiz mv oix gorngv lorqc mv baac dongh i hmuangv meih hinc hnamv bun yie, yie hinc hnamv bun meih yiem buangv hnyouv buangv sin wuov norm ziangh hoc wuov naaic nzunc ndau wuov nyei nqorngv-famv yaac ndie nyungc ndie cuotv bun mbuo hnyouv sung, hnyouv kuh yiem. Jiex mingh nor oix zuqc maaih nyungc baav dorh daaih heuc ninh fai aapv ninh bungx cuotv. Hnangv ndau wuov diuv fai in naaic, ndau wuov yietv hopv bieqc mingh nor, m'deix ga'naaiv naaic ninh bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv, nziaamv-saqv faaux guangc nqorngv-famv liuz, nqorngv-famv ziouc bungx cuotv ndau wuov nyungc kuh yiem, yaauc, sin sung nyei ndie njiec, zoux bun mbuo za'naaic guenx naaic nor lauh deix mbuo mv haih guangc, mbuo mv haih tiuv. Gauh camv nyei nzungh taux mienh nitv zuqc diuv guangc mv ndutv, nitv zuqc in guangc mv ndutv naaiv, m'daaih weic doic yuoqc mbuo jiez gorn fai weic maaih yiem hnyouv nyei sic zoux bun mbuo mun daaih kouv daaih liuz mbuo mingh lorz daaih div norm ziangh hoc fai zoux bun ninh mbienx norm ziangh hoc. Ninh nyei nzungh gauh camv yiem deix i kang daic. O, hnangv nor, laengz zingh fin-saeng oix duqv wuov dau deix naaiv deix waac hnangv nor mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo zoux fin-saeng fai mbuo zoux dorh jiu-baang nyei mienh fai orqc, mbuo buatc haaix zanc dauh dauh orqc, mbuo jiu-baang doic fai laangz zong mienh orqc, dongh ninh buangh zuqc naaiv deix haaix zanc ninh buatc nquin jienv yiem fai maaih jienv sic yiem, bun cing gorngv ninh mbuo maaih nyungc naanc fai maaih hnyouv kouv hnyouv haic, hnangv nor nor mbuo haih mingh lorz ninh mbuo, caux ninh mbuo zueiz njiec, haih caux ninh mbuo jiu tong lorz jauv tengx ninh mbuo daux gaux weic ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv naaiv benx longx haic nyei jauv. Hnangv nor laengz zingh orqc fin-saeng dau naaiv deix waac naaic bun yie mbuo, bun yie mbuo yaac hnangv haaix nor dorh mingh haih tengx orqc mienh muoz. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh mienh muoz gorngv zeiz nyei, a'jang orqc buatc caux nyei se gorngv mbuo gauh longx jiex orqc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo bun mbuo haih leih nqoi fai simv nqoi naaiv deix buangh liouh nyei sic maiv maaih daaih bun nyauv zuqc mbuo nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaic nor, mv baac se gorngv zeiz nyei hnangv wuov muonz fin-saeng gorngv nor, zeiz nyei nzunc baav mbuo ziepv sic buangh nyei ziangh hoc se mv mbenc jienv hnyouv mingh lorqc, mv mbenc jienv hnyouv cuotv, oix mingh zoux buangh liouh nyei sic, mv baac mingh taux wuov norm laangz, liemh zeih jaax buatc dauh sieqv nzueic haic fai haih nduov zuqc mbuo jienv naaic, haih ndortv nzueic njiec zuiz. Naaiv lengc jeiv nyei mbuo baamh mienh orqc, dauh dauh gengh hungh hec haic, haih maaih naaiv deix buangh liouh nyei jauv naaic haih nduov mbuo orqc. Lengc jeiv baeng zuqc mbuo m'jangc dorn nyei hnyouv fai orqc, mbuo yaac hiuv gorngv lengc jeiv nyei, mbuo hiuv gorngv Saadaan ninh yaac longc naaiv deix qangx haih baeng mbuo, zoux mbuo ndortv njiec zuiz weic oix caeqv mbaaix orqc Tin-Hungh nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaic naaiv yaac benx yietc nyungc hnangv nor mbuo zuqc zanc-zanc bangc Tin-Hungh, gauh longc jienv njiec orqc, mbuo zuqc zanc-zanc bangc Tin-Hungh liuz, mbuo yaac ganh oix zuqc mbungh orqc. Hnangv naaic nor mbuo mingh haaix ndau mbuo yaac haih maaih doic caux jienv mbuo dorh jienv auv mingh hnangv fin-saeng gorngv nor, longc haic weic haih dangv jienv orqc, bun mbuo maiv haih buangh zuqc naaiv deix buangh liouc nyei sic cuotv daaih yiem mbuo hmuangv doic. Hnangv naaic nor mbuo aengx nzuonx mingh orqc, ziangh hoc zunc jienv daaih jiex mbuo aengx maaih 30 buon taux 40 buon nyei ziangh hoc haih ndaauv duqv hnangv naaic weic lengc jeiv fin-saeng aengx maaih yietc norm hoc-dauh setv mueiz yiem naaiv norm buangh liouc nyei sic nqa'haav laai naaiv nor, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux buangh liouc nyei jauv liuz hnamv daaih nqa'haav setv mueiz orqc, mbuo yaac aengx fin-saeng yaac lorz Ging-Sou nyei waac fai mbuo hnangv nor dongh buangh zuqc naaiv deix sic, mbuo yaac hnangv nor haih lorz duqv jauv cuotv, tov fai maaih Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor haih tengx mbuo orqc. Hnangv nor nor aengx jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc aengx borqv jienv dorh jienv mbuo mingh orqc. Maaih dauh naaiv heuc Hin Nzuonx, ninh hnamv daaih yiem Việt Nam, dangh nqa'haav fin-saeng njaaux liuz maaih maanc dauh oc, ninh maaih waac naaic daaih. Yie mv duqv an njiec ndaangc wuov mv baac nor yie, mbuo gorngv jienv mingh yie aengx oix tov jaa deix taux buangh liouc nyei jauv hnangv haaix nor zoux cuotv. Mv zeiz kungx mun ndau wuov nyei mbuo nyei auv mbuo nyei nqox hnangv. Mv baac buangh liouc nyei jauv naaiv hnangv wuov mbuo mangc wuov ndoqv, mangc yietc norm wuom-domh, yietc norm wuom-domh naaic ninh cing nyei yiem jienv ndau wuov sienc nyei mv maaih yietc nyungc hnyungv. Liuz mbuo zorqv yietc norm la'bieiv zoi njiec norm wuom-domh. Liuz norm wuom-domh nyei wuom ninh mv zaan ndau wuov nyei zoux cuotv yietc gouv qiex daaih mbui nyei qiex hnangv, mv baac buatc wuom huaa taan ziangh norm wuom-domh naaic dongz nzengc. Buangh liouc nyei jauv naaic ninh zoux cuotv naaic nyungc sic. Gorngv mbuo mangc gauh jangv nor, zoux waaic fu'jueiv. Zoux waaic fu'jueiv caux jienv weic zuqc fu'jueiv ndau wuov ninh zuotc ndau wuov waaic haic nyei nyungc zeiv. Diex maaih buangh liouc nyei jauv nor, diex zoux waaic nyei nyungc zeiv bun fu'jueiv. Gorngv maac nor, maac zoux waaic haic nyei nyungc zeiv bun ndau wuov fu'jueiv. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, zoux bun fu'jueiv mun hnyouv, zoux bun fu'jueiv qiex jiez, zoux bun fu'jueiv mv mengh baeqc ndau wuov nyei maa hnangv nor zoux fai mv mengh baeqc die hnangv nor zoux dongh maaih wuov fu'jueiv wuov deix. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo, naaiv gorngv muonc nor maaih camv gau. Buangh liouc nyei jauv naaiv zoux yaac zoux waaic fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv qiex jiez ganh, zoux bun ninh mbuo dingc ganh nyei zuiz la'haaix. Yaac aengx hnangv haaix nor, aengx zoux bun mbuo nyei hmuangv doic domh mienh diex maac ndortv hmien ndortv mueiz. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, gengh nyaiv dingc aqv. Aengx mbuo aengx sienx Tin-Hungh mienh aengx zoux cuotv buangh liouc nyei sic daaih bun mienh hiuv nor, gengh nyaiv gau. Liuz yaac zoux waaic Tin-Hungh nyei mengh, zoux bun Yesu nyei mengh mv duqv taaih, mv duqv njang-laangc. Hnangv naaic, buangh liouc nyei jauv maaih haaix nyungc longx? Yietc nyungc longx nyei jauv yaac mv maaih. Aeqv, wuov dauh mienh ninh mingh ceux jienv nyei ziangh hoc ninh maaih buangh liouc, ninh mingh hienx jienv wuov dauh sieqv fai wuov dauh dorn nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaic nziex ninh mbuo haiz ndau wuov nyei, haiz ndau wuov hnyouv kuh yiem, haiz ndau wuov orn-lorqc dangh norm qangx hnangv. Aav dangh yietv ziangx liuz, meih nyei hnyouv yaac gox meih, yie nyei hnyouv yaac gox yie. Se gorngv meih mbuo benx ndau wuov nzang nyei mienh, benx ndau wuov mv zeiz ndau wuov mv hiuv hnyouv nyei mienh naaic, mbuo nyei hnyouv gox mbuo nyei, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc mi'aqv, naaiv norm mbuo dorngc mi'aqv, za'gengh dorngc mi'aqv. Hnangv naaic, buangh liouc nyei jauv naaiv za'gengh yietc nyungc longx nyei sic yaac maiv maaih, kungx ndau wuov maaih waaic nyei hnangv. Mbuo ndau wuov gorngv deix hnangv nor liuz aeqv, deix mbuo daaih maaih qangx nor daaih aengx caax bieqc hnamv daaih nziex maiv qangx haih gorngv duqv muonc ndongc naaiv. Jiex mingh nyei mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo hungh heic nyei, mauv camv. Baamh mienh naaic mbuo mauv lorz nyanc lorz hopv, mbuo mauv camv. Ndau wuov nyei mbuo a'nziaauc, gorngv taux ndau wuov buangh liouc nyei jauv maaih deix ninh gengh baac baac oix mingh nyienz a'nziaauc, maaih deix ndau wuov maaih camv nyungc zoux bun mbuo benx cuotv daaih. Ging-Sou dengv taux nyei fai? Ging-Sou ndau wuov hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo? Ging-Sou mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx oc, buangh liouc nyei sic se benx yietc nyungc zuiz, dongh wuov Tin-Hungh nzorng haic, Tin-Hungh youx haic. Nzorng caux youx mv deix mv joux waac naaiv nduov wuov gengh benx hniev nyei waac. Maiv oix naaic ninh aengx gauh heng deix. Maiv oix zipv mv duqv ninh aengx gauh heng deix. Mv baac dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx naaiv gengh benx hniev haic nyei waac, hniev haic. Ging-Sou maiv maaih yietc norm dorngx nqoi nzuih bun baamh mienh, nduov wuov bun maaih hienx nyei jauv. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh nzorng jiex se zuiz. Tov bun mienh muoz-doic duqv hiuv, Tin-Hungh nzorng jiex se zuiz. Nduov wuov nyei zuiz naaic hnangv wuov mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Naaiv naaiv zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv jiex. Mbuo mangc I^saa^laa^en, nduov wuov Tin-Hungh hnamv gau I^saa^laa^en Mienh, nduov wuov nyei ninh mbuo guangc nyei Tin-Hungh mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh naaiv zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv jiex. Naaiv benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh mun hnyouv jiex, Tin-Hungh zipv mv duqv se buangh liouh. Naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh taaih dorng jaa nyei jauv jienv haic. Tin-Hungh za'gengh taaih dorng jaa nyei jauv. Liuz buangh liouh nyei sic zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv, zoux bun Tin-Hungh nduov wuov nyei maiv oix yietc deix. Buangh liouh nyei sic zoux cuotv waaic yiem nduov wuov hmuangv doic, zoux bun maaih nduov wuov nyei nzaeng jaax, maaih mborqv jaax, maaih hanc doic, maaih nzorng mienh, maaih guangc doic. Liuz setv mueiz daaih buangh liouh nyei jauv zoux cuotv mienh maengc sic camv gau, zoux bun mienh nduov wuov maaih zorqv maengc, maaih deix zorqv ganh nyei maengc, maaih deix zorqv ganh dauh nyei maengc. Cong-Mengh Sou da'6 zaang 32 caux 33 mbuox mbuo gorngv, mv baac mienh hienx auv, mv baac mienh hienx auv ninh hnamv duqv hngongx haic. Hnangv naaic, nduov wuov m'jangc dorn muangx longx oc, dongh wuov haih mingh buangh zuqc buangh liouh wuov deix wuov. Mv baac naaiv liemh jienv m'sieqv dorn gorngv fih hnangv nyei, mv gunv Ging-Sou gorngv auv naaic, i bung zungv zuqc nyei. Mv baac mienh hienx auv hienx nqox ninh hnamv duqv hngongx haic. Haaix dauh hnangv naaiv nor zoux, zungv bun ninh ganh zuqc mietc. Zuqc mietc mv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Zuqc mietc naaiv gengh zoux bun ninh kouv sin, kouv hnyouv, setv mueiz daaih aengx kouv lingh wuonh caux jienv. 33, ninh zuqc mun, zuqc nyaiv, zuqc baaic hmien, yietc liuz maiv haih sortv guangc. Mangc gaax Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih bun mbuo ndo gau. Ninh zuqc mun weic zuqc mbuo nyei cai-doix caux mbuo naaic, ninh mun mbuo yaac mun, ninh nyaiv mbuo yaac nyaiv, ninh kouv mbuo yaac kouv, weic zuqc mbuo gapv sin gapv hnyouv gapv lingh wuonh caux mbuo nyei cai-doix mi'aqv. Jangx jienv oc, ndau wuov mienh muoz-doic, dorng jaa nyei jauv naaiv, yietv dorng jaa naaic mbuo maaih gapv sin gapv hnyouv gapv lingh wuonh. Se gorngv mbuo gapv liuz, mbuo zoux mun mbuo nyei cai-doix nor, ninh mun naaic yaac dorngx mbuo mun. Meih ziex yienh meih bun zuiz zoux bun meih mbiex mingh meih mv mun, mv baac Yesu zuqc mun nyei. Matv^taai Sou da'5 zaang 27 mienh hlorx 28 yiemc mbuox mbuo gorngv, Yesu ganh nyei waac, Yesu ganh ndau wuov nyei hnangv nor gorngv mbuox, gorngv taux buangh liouh nyei jauv. 27 yiemc ninh gorngv, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv yiem Loz-Ging Sou gorngv camv gau, Yesu aengx dengv jienv deix waac. 28 yiemc ninh gorngv, mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx mi'aqv liuz aqv. Se gorngv haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn fai buatc dauh m'jangc dorn yaac hanc nor, meih zungv yiem hnyouv hienx liuz ninh aqv. Ging-Sou gorngv nyei waac naaic jangv gau. Ndau wuov nyei, maaih jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie gorngv liuz maaih ziex dauh bun waac daaih gorngv, zeiz nyei, maaih mienh mingh zoux leiz-baaix naaic mingh mv zeiz mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh samx ganh dauh, mingh mangc ganh dauh. Liuz wuov mienh faaux jiex mingh baaux nzung, faaux jiex mingh zunh doz, mbuo yiem ndiev daaih longc qaqv samx wuov dauh nyei buonv-sin, longc qaqv ndau wuov nyei zaah ninh nyei buonv-sin, koi qangx bun aapv eix bieqc daaih gunv mbuo, zoux bun mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, yiem jienv leiz-baaix dorngh, yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien gu'nyuoz. Ndau wuov nyei gengh oix zuqc ndau wuov faix fim taux mbuo gunv longx mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou nyei waac jienv haic bun mbuo taux naaic. Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang 18 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, oix zuqc simv nqoi hienx nyei jauv. Mienh baamz nyei haaix nyungc zuiz se hoic maiv zuqc sin, mv baac zoux hienx nyei sic se hoic ganh nyei sin ni. Mienh muoz-doic, mbuo nyei sin naaiv benx jaaix haic. Tin-Hungh maaiz jaaix gau mbuo nyei sin benx Singx Lingh nyei singx dinc, dongh Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo maaih zuiz, mbuo la'hlopv, mbuo waaic haic, Tin-Hungh fioux nzengc mbuo, longc Yesu nyei bu nziaamv fioux nzengc mbuo liuz, Singx Lingh yiem mbuo nyei sin. Liuz aeqv, mbuo mingh maaih hienx nyei jauv naaiv, mbuo zoux hoic ganh nyei sin. Hoic ganh nyei sin za'naaic hoic zuqc Yesu nyei sin mi'aqv. Naaiv benx yietc nyungc dongh wuov zuiz, mv daan Tin-Hungh youx Tin-Hungh nzorng hnangv, mv baac baamh mienh horpc zuqc youx, baamh mienh horpc zuqc nzorng caux jienv. Da'yietv Bide da'3 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh zoux horpc hnyouv wuov deix, ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh. Meih haaix dauh yiem jienv buang liouh nyei ziangh hoc meih caux zuiz zoux jienv doic, meih nyei hnyouv hmuangx mi'aqv, meih nyei lingh wuonh hmuangx mi'aqv. Tin-Hungh maiv haih huin mingh mangc meih weic zuqc meih nyei ziangh maengc mv puix. Tin-Hungh mv huin hmien mingh mangc meih liuz, meih nyei daux gaux waac naaic Tin-Hungh yaac mv zipv, Tin-Hungh yaac mv haiz. Tin-Hungh mv zipv, Tin-Hungh mv haiz liuz, hmuangx nyei qaqv bieqc daaih gunv jienv meih aqv. Gunv jienv meih liuz, meih mv gaanv jienv dingh nor, lauh mingh lauh daaih nor, ndo wuov nyei zuiz daaih hiaangx yiem meih nyei maengc gunv jienv meih mi'aqv. Hnangv naaic, Ging-Sou caux gorngv mbuox mbuo, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv. Naaiv benx auv wuov deix mienh, benx auv fai benx dongh wuov benx nqox nyei mienh lorqc, mbuo gunv mbuo nyei cai-doix mv njiec, mbuo nyei nqox naaic ninh mingh saau henv, ninh mingh lorz nyanc henv, fai mbuo nyei auv naaic ninh saau henv mingh lorz nyanc henv, ninh cuotv wuov naah mingh ninh buang mienh camv, ninh caux mienh ndo wuov nyei jiuv sic, ninh maaih hienx nyei jauv fai, meih mv haih nanv duqv ninh buoz zaux, meih yaac mv dungx mingh nanv ninh buoz zaux, weic zuqc meih mv haih nanv jienv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Dongh zoux zuiz nyei mienh oix zuqc hiuv oc, Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo, ninh nyei m'normh yaac muangx jienv mbuo. Mv gunv mbuo gorngv waac-sapv caux mienh, mbuo nyei auv mv haiz, mbuo nyei nqox mv haiz, mienh camv mv haiz, Tin-Hungh haiz. Mv gunv mbuo ndo wuov zoux nyei sic yiem hmuangx nyei ziangh hoc ndo wuov mv maaih mienh buatc, lungh muonz zanc maiv mienh buatc, ndo wuov meih hmuangx nyei maiv haaix dauh buatc, mv baac Tin-Hungh buatc. Ganh dauh mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv. Hnangv naaic, zoux zuiz nyei mienh, dongh wuov hienx nyei mienh, mv dungx hnamv gorngv meih yiem gorqv ndongc haaix hmuangx, yiem lengh mienh camv ndongc haaix go liuz Tin-Hungh mv buatc. Meih nyei auv mv buatc, meih nyei nqox mv buatc, zeiz nyei lorqc. Meih auv mv haiz, meih nyei nqox mv haiz, mv baac zeiz nyei lorqc. Tin-Hungh haiz ni, Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv ni. Naaiv oix zuqc benx mbuo dauh dauh ging hnyouv, dauh dauh oix zuqc mbuoqc caux gamh nziex caux taaih Tin-Hungh. Setv mueiz nyei i yiemc Ging-Sou waac, Matv^taai Sou da'5 zaang 31 mingh taux 32 mbuox mbuo gorngv, aengx maaih joux waac gorngv, haaix dauh leih ninh nyei auv fai leih ninh nyei nqox, oix zuqc fiev zeiv, tov zuiz, mv maaih nqox naaiv taux ndo wuov zinh ndaangc wuov ninh mbuo, ndo wuov nyei Mose, I^saa^laa^en Mienh waaic haic, ndo wuov nyei kungx oix maaih ndo wuov leih nyei jauv hnangv. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv daaih nyei waac ih zanc Matv^taai Ging-Sou yaac aengx tengx mbuo jangx taux naaic gorngv, maaih joux waac gorngv haaix dauh leih ninh nyei auv, oix zuqc fiev zeiv leih cai sou bun jienv ninh, liuz bun ninh mingh aqv. Ndo wuov mv oix longc ninh liuz fiev bun jienv ninh liuz zunc ninh mingh aqv. Naaiv zinh ndaangc ndo wuov zoux zuiz nyei mienh nyei ziangh hoc zoux nyei jauv hnangv. Mv baac ih zanc, Yesu aengx gorngv, mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh ganh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox, wuov dauh auv aengx mingh longc siang-nqox, wuov dauh loz-nqox zoux bun ninh nyei auv benx hienx nqox nyei mienh. Ninh longc wuov dauh siang-nqox yaac benx hienx auv nyei mienh hnangv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Yie doqc mv yiemc Ging-Sou bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo Tin-Hungh maiv i cong mbuo ndo wuov leih auv leih nqox nyei jauv. Da'yietv se maiv i cong mbuo maaih buang liouh. Da'nyeic daaih mv gunv mbuo maaih, mbuo yaac oix zuqc zorc, oix zuqc maaih guangc zuiz bun doic, oix zuqc maaih gengh maaih goiv hnyouv. Mv zeiz gorngv ndo wuov nyei meih guangc zuiz bun yie, yie guangc zuiz bun meih, yie tov zuiz bun meih, meih tov zuiz bun yie mbuo naaic, mv zeiz. Oix zuqc goiv hnyouv, goiv hnyouv nzuonx daaih, tiuv eix leiz, tiuv fiem-fingx, Tin-Hungh aengx guangc bun mbuo, liuz Tin-Hungh aengx gapv mbuo, aengx zorc mbuo hnangv wuov nie ninh ndo mbang ngaengc nyei, ndo wuov nqaai waaic nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo dorh wuom fuqv fuqv jienv mbuo aengx caux nyouh aengx nanv siang zoux siang daaih. Tin-Hungh bun qangx mbuo hnangv nor. Cingx daaih ndau wuov nyei Ging-Sou donv mbuo maiv dungx maaih buang liouh nyei jauv, weic zuqc buang liouh nyei jauv zoux bun mienh haih mingh guangc auv guangc nqox. Se gorngv guangc auv guangc nqox liuz nor, mbuo mingh longc ganh dauh nor, mbuo daaih mingh hienx ganh dauh. Hnangv nor naaic benx maaih hnyouv jauv cuotv bun mbuo, maiv jauv cuotv aqv niaa. Mbuo auv mbuo nyei nqox leih liuz mbuo, hnangv naaic mbuo daaih ndau wuov lunx nyei qiemx zuqc dorng jaa nyei. Hnangv naaic mbuo mingh dorng jaa taux ganh dauh, hnangv naaic aengx mingh hienx, aengx mingh benx ndau wuov hienx nyei mienh. Hnangv nor naaic, yiem Da'yietv Ko^lin^to Ging-Sou gorngv taux gorngv ndau wuov nyei hienx auv hienx nqox nyei mienh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Cuotv liuz ninh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz, cuotv liuz ninh mbuo guangc zuiz. Hnangv naaic, mv yiemc Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv mbuo ndau wuov nyei hienx nyei mienh, mbuo leih mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mingh, mbuo longc ganh dauh nor, mbuo mingh hienx hnyouv naaic, ndau wuov maaih haaix nyungc longx bun mbuo? Maiv maaih yietc nyungc longx bun mbuo. Hnangv naaic Ging-Sou cingx nuqv taux gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv, goiv hnyouv, goiv hnyouv. Mbuo dorngc nyei jauv naaic mbuo haih dorngc ndo gau, mbuo haih hienx ziex nzunc, ndau wuov nyei haih hienx ziex dauh. Mv baac Ging-Sou oix mbuo goiv hnyouv, oix mbuo nzuonx daaih gueic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh haih guangc bun mbuo, Tin-Hungh yaac haih ceix mbuo faaux. Baamh mienh naaic mv haih lorqc. Baamh mienh naaic meih dorngc, meih dorngc jienv mingh zoux bun ninh mbuo qiex jiez jienv, qiex jiez jienv mingh, da'hnoi ninh mbuo zungv mv oix mangc meih, mv oix samx meih, zunc meih cuotv laangz, mv longc meih caux ninh mbuo yiem. Maaih deix domh mienh zungv mv longc ndau wuov fu'jueiv, mv bun fu'jueiv longc domh mienh nyei fingx aqv. Meih ba'laqc ceux haic, meih ba'laqc waaic haic, meih nyaiv haic, zoux bun yie mbuo mv biauv mienh nyaiv haic, tiuv meih nyei mbuox, tiuv meih nyei fingx mingh. Maaih deix domh mienh zungv haih hnangv nor zoux nyei. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mienh muoz-doic, dongh buangh zuqc wuov deix wuov, yie mbuox mbuo gorngv, maaih qangx bun mbuo aengx haih goiv hnyouv duqv nyei. Maaih qangx bun mbuo aengx haih zorc longx duqv nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo oix zuqc taaih camv nyungc leiz. Da'yietv, mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Da'nyeic, mbuo oix zuqc dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Dorng jaa nyei leiz naaiv jaaix haic bun Tin-Hungh, mbuo oix zuqc taaih. Kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix. Mbuo nyei auv mv yiem, mbuo nyei nqox mv yiem liuz, mbuo mv haih dorh ganh dauh daaih div. Mbuo mingh wuov naaic, mbuo nyei auv mv caux mbuo, mbuo nyei nqox mv caux mbuo, mbuo mv haih caux ganh dauh bueix. Weic haaix diuc? Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Naaiv mangc gaax, hniev hniev. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh buangh liouh hienx jienv auv, hienx jienv nqox, meih nyei auv zorqv mv duqv meih, meih nyei nqox zorqv mv duqv meih, laangz zaangc mienh zorqv mv duqv meih, meih bingx jienv zoux, meih oix zuqc dingh meih nyei zuiz. Ih zanc gorngv meih mv dingh, Tin-Hungh oix liuc leiz meih. Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz. Aengx doqc nzunc, aengx doqc nzunc ndau wuov nyei Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc mbuox mbuo, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc, weic haaix diuc? Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Ih zanc se gorngv mbuo henv nyei ziangh hoc, meih henv nyei, meih haih ndau wuov nyei mingh bingx jienv hienx ganh dauh, bingx jienv meih auv, bingx jienv meih nyei nqox zoux duqv nyei lorqc. Meih nzueic nyei, dongh wuov mbuo nzueic nyei ziangh hoc gorngv waac gaam, maaih mengh dauh mengh hoc, baaux nzung kuv muangx, yietc nyungc se ndau mienh guai mienh, butv-zoih mienh naaic, sieqv gauh hanc, dorn gauh hanc. Mbuo maaih sing-qiex baaux nzung kuv muangx, maaih sing-qiex, maaih zingh nyeic, maaih ziex nyungc longx, zoux bun ganh dauh hanc mbuo. Mbuo nyei auv yiem biauv dorh jienv fu'jueiv, yiem biauv nyopv nyopv muonc nyei, mbuo cuotv wuov naaic mingh zoux ziex nyungc gong liuz hungh hec mingh nziaauc sieqv, hungh hec mingh hienx. Mv deix dongh ih zanc meih maaih nyei qangx, meih maaih nyei zinh nyaanh, meih maaih nyei qaqv naaic meih zoux duqv nyei. Mv baac meih mv dingh njiec, meih maiv gueic njiec nyiemc zuiz nor, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Maiv haaix dauh sipv duqv cuotv. Weic haaix diuc yie gorngv mbuo sipv mv cuotv? Weic zuqc mbuo dauh dauh maaih daic nyei hnoi zuov jienv mbuo. Jangx jienv oc, mbuo mouz laanh mienh maaih hnoi cuotv seix, mbuo nzuonx seix nyei hnoi, mbuo daic nyei hnoi zuov jienv mbuo nyei. Mbuo daaih oix zuqc maiv haaix dauh haih jiex duqv, maiv haaix dauh haih biu duqv jiex, maiv haaix dauh haih laamx duqv jiex, maiv haaix dauh yietc liuz haih ziangh. Ndongc haaix taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo zuqc mingh buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh ndongc haaix zungv oix dingc buangh liouh mienh nyei zuiz. Hnangv naaic hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nor, dongh wuov benx buangh liouh fai maaih jiex buangh liouh nyei mienh nyei wuov deix mienh, ih zanc aqv benx meih mbuo nyei ziangh hoc dingh njiec, gueic njiec, nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, ndaangc Tin-Hungh dingc meih mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, ndaangc yie gorngv taux nqa'haav laai, gorngv taux nqa'haav laai naaiv kang se nziex zuqc longc deix ziangh hoc ndaauv nyei. Ndau wuov, nqa'haav laai mv kang se, se gorngv maaih, se gorngv meih ganh fai meih nyei cai-doix maaih buangh liouh nyei jauv nor, meih horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie dingh ga'naaiv ndaangc liuz aqv, se gorngv ziangh hoc gaux nor mbuo mingh mv kang, se gorngv ziangh hoc mv gaux nor mbuo aengx borqv bieqc ndau wuov da'faam kang. Naaiv ninh longc deix ziangh hoc nyei, weic zuqc yie oix dorh dongh wuov buangh liouh nyei wuov deix, benx ndau wuov zoux dorngc Tin-Hungh nyei wuov deix wuov, yie oix dorh jienv mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei zoux, hnangv haaix nor zoux. Ninh maaih camv kang nyei, ninh maaih ndau wuov ziex norm dorngx bun mbuo ndau wuov oix zuqc hiuv. Zien-zien nor ninh maaih 10 nyungc, maaih 10 nyungc dongh wuov buangh liouh nyei mienh caux jienv ninh mbuo nyei m'sieqv dorn oix zuqc hiuv duqv mv deix yietc nyeic ndaangc. Liuz wuov cingx daaih ndau wuov yie haih dorh meih mbuo gan jienv ndau wuov nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, gan jienv nyiemc zuiz bun doic, liuz haih duqv ndau wuov Tin-Hungh zorc longx. Mv baac yie mangc daaih mbuo nyei ziangh hoc nziex mv nangc gaux bun mbuo, aav dangh mbuo aengx longc deix ziangh hoc dau mienh muoz doic nyei waac liuz, bieqc wuov norm leiz-baaix, yie oix lengc jeiv nyei zorc. Yiem jiez gorn wuov yie ndau wuov gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei, hiuv duqv gorngv maaih deix mun, maaih deix gengh kouv haic. Liuz aqv, dongh buangh zuqc buangh liouh wuov deix wuov mv hiuv duqv hnangv haaix nor dingh. Aengx ninh mbuo nyei cai-doix mun gau naaic hnangv haaix nor zorc longx. Setv mueiz naaiv se benx zorc longx nyei qangx. Se gorngv meih ganh fai meih nyei cai-doix maaih buangh liouh nyei jauv nor, meih horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Maaih 10 norm zaux kaqv, yie zuqc dorh mbuo yangh dorng deix 10 norm zaux kaqv liuz, yie oix dorh mbuo daux gaux. Mv baac nziex ndau wuov ih muonz nyei ziangh hoc nor, mv nangc gaux bun mbuo. Aav dangh mangc gaax se gorngv mv nangc gaux nor, mbuo bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih ndau wuov nyei setv mv kang jauv. Hnangv naaic nor wuov, fin-saeng hnamv daaih nongc haih nongc duqv mbu'ziex buonv nyei qangx weic naaiv norm hoc dauh? Lauh lauh deix nyei nziex hnamv daaih ndongc haaix yaac 15 buonv mingh lorz, 15 buonv mingh lorz 20 buonv nyei dorngx cingx daaih haih dorh duqv mbuo taux naaic liuz aeqv, aengx dorh mbuo daux gaux yietc kang yietc kang nyei daux gaux nor nziex lauh deix nyei mv bei, ndongc haaix hnamv daaih da'lauh deix, oix zuqc longc deix ziangh hoc norm dorngx nyei. Laah hnamv daaih diex norm leiz-baaix nor gauh horpc mv bei ih muonz, mv baac mbuo mingh yietc norm ziangh hoc lengh deix. Hnangv naaic nor se, hnangv naaic nor ei dongh wuov fin-saeng gorngv daaih nor se, ih muonz nor se aengx maaih ziangh hoc nangv deix dien nor mbuo mv haih mingh mv dorngx weic zuqc lengc jeiv nyei longc jienv haic orqc. Setv mueiz wuov kang longc jienv haic dongh bun mbuo, fin-saeng haih dorh jienv mbuo mingh hnangv nor haih zorc orqc, dongh mbuo se gorngv dongh haaix norm hmuangv doic dongh maaih naaiv deix jauv cuotv daaih liuz mbuo hnangv haaix nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dorh mbuo zorc naaiv deix. Mv baac jangx orqc, yiem naaiv norm hoc dauh Ging-Sou orqc, hnangv fin-saeng gorngv nor, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux buang liouh nyei jauv orqc, Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv heuc maiv dungx hienx auv hienx nqox orqc. Hnangv naaic nor Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox. Liuz se gorngv mbuo hienx auv hienx nqox naaiv, mbuo yaac haih zoux waaic mbuo orqc, zoux waaic mbuo nyei hmuangv doic, zoux waaic mbuo nyei sin, zoux waaic mbuo nyei hnyouv, zoux waaic mbuo nyei lingh wuonh orqc, maaih ziex nyungc kungx hoic jienv mbuo hnangv. Mv baac dongh mbuo maaih qangx zoux piatv liuz wuov deix, hnangv naaic nor mbuo dih norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh orqc. Mangc gaax fin-saeng hnangv nor dorh mbuo yangh wuov deix 10 norm zaux kaqv weic bun mbuo haih duqv goiv yienc orqc, bun Tin-Hungh haih tengx mbuo goiv yienc liuz, mbuo aengx fin-saeng aengx dorh jienv mbuo daux gaux orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor ga'kaav nor hnamv daaih ih muonz nor mbuo maaih deix ziangh hoc aengx, ziangh hoc mv ndongc haaix camv, mv baac mbuo mangc gaax jangx maaih dauh mienh muoz hnangv nor maaih deix haaix nyungc waac naaic nor fai liuz, se gorngv haaix dauh aengx maaih deix haaix nyungc waac naaic nor, gaanv fiev deix, fiev dauh fiev daaih naaic weic zuqc lengc jeiv nyei ih muonz mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo oix bun mienh muoz naaic liuz, bun fin-saeng haih dau deix orqc. Hnangv nor. Laanh naaiv maaih dauh ndau heuc ndau wuov Hin Nzuonx, meih mangc gaax ninh waac naaic, yie haiz ninh gorngv, yie doqc yaac mv nangc haih mbu'ziex siang-nzaangc. Naaiv yie se doqc mangc gaax ninh gorngv, tov naaic deix fin-saeng mbuo maaih camv nyei jiex wuom nyei leiz mingh aqv, corc hopv, corc buov in hopv diuv naaiv horpc nyei fai? Tov naaic deix oc nor ninh gorngv. Mv dauh naaiv gorngv deix nduov jiex wuom nyei leiz mi'aqv, mv baac nduov corc buov in hopv diuv. Yie hnamv daaih buov in ninh mbuo wuov bung nor, mbuo mv bung nor gorngv buov in mbiaatc nor mv benx hiuv duqv. Ninh mbuo bung nor gorngv buov in, mbuo mv bung nor buov in mbiaatc. Ninh corc hopv diuv nyei jauv. Gorngv ninh mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv nor nor horpc nyei fai nor. Tov naaic deix fin-saeng. Da'yietv bieqc taux ndau wuov gorn-ndoqv, bieqc taux ndau wuov nyei gorn-ndoqv se dongh wuov mbuo se gorngv zien-zien sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh nor, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo mv aengx baamz jienv zuiz mingh. Baac aengx sienx liuz Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz liuz, aengx zoux jienv dongh wuov Tin-Hungh hatc heuc mbuo mv dungx zoux nyei sic mingh nor, bun cing dauh mienh nyei ziangh maengc naaic mv duqv zien-zien goiv yienc. Mienh muoz-doic, haaix dauh nyei ziangh maengc mv gaengh duqv buangh Yesu nor, m'daaih mv duqv goiv yienc, m'daaih weic zuiz gunv jienv. Mv baac dauh dauh mienh duqv buangh liuz Yesu, duqv seix Yesu hnamv mbuo nyei mueix, duqv ndau wuov Yesu nyei bu nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz liuz nor, mbuo gengh youx zuiz. Mv maaih haaix dauh da'nqaang oix mingh zoux zuiz. Haaix nyungc Ging-Sou hatc naaic mbuo yaac oix tengx jienv simv. Haaix nyungc benx zuiz nyei jauv naaic mbuo yaac za'gengh gengh simv, gengh maiv oix. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh, jiex liuz wuom nyei leiz, aengx da'nqaang mingh bun zuiz gunv jienv, aengx bun loz-maengc gunv jienv naaiv, bun cing gorngv wuov dauh mienh nyei hnyouv naaic zien-zien ninh mv zeiz bun Tin-Hungh gunv, ninh mv zeiz bun Singx Lingh gunv, ninh ganh gunv, ninh ganh oix benx Ziouv gunv ninh ganh nyei maengc. Ndau wuov nyei fai fim oc, ndau wuov mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv mbuo duqv nyiemc liuz Ziouv Yesu, mbuo yaac duqv jiex wuom nyei leiz mi'aqv. Zeiz nyei mbuo haih nyiemc yiem nzuih nyei. Maaih deix fin-saeng naaic waac mbuo, mbuo yaac nyiemc, mbuo yaac laengz. Ndaangc mbuo oix jiex wuom nyei leiz ninh mbuo yaac naaic nyei naaic gaax, weic haaix diuc meih oix ndau wuov dingc jiex wuom nyei leiz? Mbuo yaac haih gorngv ziex nyungc longx nyei waac, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic haaix dauh gunv longc jienv gau. Se gorngv Singx Lingh gunv, ndau wuov nyei Yesu gunv mbuo nyei hnyouv nor, benx zuiz nyei jauv naaic mbuo gengh maiv oix zoux, za'gengh youx. Maaih qangx nor, ndau wuov nyei dongh naaiv nyungc mienh yie oix buangh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc ndau wuov fingx yiem za'gengh ziangh zien ndau wuov fungx maengc bun Tin-Hungh, bun Singx Lingh gunv nyei eix caux mbuo ganh gunv nyei eix naaiv ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Se gorngv ninh mbuo m'daaih corc zei biaux mv ndutv loz-maengc nyei jauv nor, ninh mbuo oix zuqc zaah mangc taux ganh nyei ndau wuov njoux en. Yie za'gengh duqv njoux nyei fai? Yie za'gengh duqv fiev yie nyei mbuox yiem guangc tin-dorngh nyei ziangh maengc daan nyei fai? Yie za'gengh bun yie nyei maengc Yesu nyei fai? Se gorngv mbuo jangx jienv yie nyei waac, haaix dauh buangh liuz Yesu nor, ninh nyei maengc tiuv mi'aqv, mv hnangv loz wuov. Se gorngv ninh mv duqv buangh Yesu, ninh mv duqv za'gengh fungx ninh nyei maengc bun Yesu, mv za'gengh duqv nyiemc nzengc ninh nyei zuiz bun Yesu nor, ninh daaih gunv jienv ninh ganh nyei hnyouv, ninh gunv jienv ninh ganh liuz, ninh cingx daaih haih zoux cuotv mv deix sic hnangv. Nyungc-nyungc da'nqaang mingh yiem gorn-ndoqv, dongh wuov mbuo zipv Yesu nyei ziangh hoc za'gengh zien fungx maengc bun Tin-Hungh fai, fai nyiemc yiem nzuih hnangv, weic oix bun hmuangv doic a'hneiv mbuo fai, weic oix bun jiu-baang doic a'hneiv mbuo fai, buatc mbuo nyei hmuangv doic sienx Tin-Hungh, mbuo yaac oix zuqc zunc gan jienv sienx. Liuz buatc ndau jiu-baang mienh ndau wuov jiex wuom nyei leiz aqv, yie yaac oix caux jienv ndau wuov jiex. Maaih deix naaic kungx zoux beih hnangv, hnyouv mv bun Tin-Hungh gunv, ninh nyei gorn-ndoqv naaic yiem naaic. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dau waac daaih bun mbuo hiuv nyei oc. Hnangv naaiv nor duqv laengz zingh weic naaiv deix waac dau gengh zien mbuo dauh dauh hiuv nyei. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc oc ei jienv dongh Ging-Sou nyei waac njaaux oc. Hnangv nor zuqc yietv zuqc nyeic. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei yiem dongh mbuo lengc jeiv nyei oix naaic se naaic taux hmuangv doic nyei jauv, haaix dauh maaih deix hnyungv waac naaic nyei fai oc? Gorngv maaih naaic nor mborqv deix waac bieqc daaih naaic. yaac duqv nyei orqc. Naaic gorngv taux mbuo hmuangv doic nyei jauv fai, fai lengc jeiv nyei buang liouh nyei jauv fai orqc. Hnangv nor mborqv daaih naaic se gorngv mv maaih haaix dauh naaic nor, hnangv nor fin-saeng ndaangc oix zuov jienv mangc gaax njiec haih maaih waac naaic nor, ndaangc gorngv mienh muoz maaih waac naaic se maaih, gorngv maiv nor, fin-saeng oix bun yie mbuo gorngv deix hnyouv mbenc hnyouv yiem diuh nzunc weic dongh fin-saeng oix dorh mbuo daaih muangx juangc jienv hoqc fai zorc buang liouh nyei jauv naaiv norm hoc dauh orqc. Yie yietc norm mauv nor, ndo wuov jiez gorn waac se mv duqv gorngv, mv baac yie hnamv jienv gorngv benx ndo wuov fin-saeng nyei wuov deix, haih duqv ninh mbuo caux jienv mbuo hoqc, weic zuqc ndo wuov zuov yie njaaux dorng mingh nor, dongh yie mbenc daaih nyei ndo wuov sou wuov, oix bun gorx-kaeqv bungx cuotv liuz bun mienh haih ndo wuov yienx cuotv daaih longc, bun ninh mbuo haih yienx cuotv daaih longc. Benx fin-saeng nyei wuov deix nor, meih mbuo haih yienx cuotv daaih liuz aqv, meih mbuo haih dorh mingh benx zunh doz qorng njaaux yiem jiu-baang, zunh doz qorng zunh doz, zunh yiem jiu-baang caux njaaux yiem ndo wuov jiu-baang gu'nyuoz duqv nyei. Yie mbenc daaih nyei qorng zeiv naaic hnangv nor. Oix bun mbuo duqv hiuv gorngv maaih deix mbuo mv yiem jienv norm kuotv nor maah, mv yiem jienv buang liouh nyei kuotv, laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo haih simv duqv cuotv mi'aqv, mbuo haih simv, mbuo haih piatv mi'aqv. Mv baac mv dungx gaengh ndo wuov celebrate, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv mv dungx gaengh celebrate weic zuqc Saadaan ninh daaih corc zei mbenc jienv ndo wuov ziex nyungc za'eix oix zoux bun meih ndortv. Haaix dauh gorngv wuonv haic aqv, mv dungx ndo wuov nyei ba'laqc a'hneiv haic oc. Oix zuqc mbungh jienv, hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc mbungh jienv weic zuqc Saadaan ninh daaih mv bungx guangc mbuo, ndo wuov lorz nyungc jauv laanh mbuo. Liuz naaiv dongh buangh liuz wuov deix, mun wuov deix, ih zanc naaiv maaih deix ndo wuov m'nziex benx domh mienh diex maac ong-gux fai, nor mbuo muangx daaih, mbuo zuotc daaih liuz aeqv, da'nyeic norm leiz-baaix mbuo buangh nyei ziangh hoc lengc jeiv nyei, oix longc deix ziangh hoc yie porv mengh yietc kang yietc kang nyei ziangx liuz nor, maaih diuh nzung nor bun ndo wuov gorx-kaeqv bungx. Ih muonz nor mbuo mv zuqc bungx naaic. Da'nyeic muonz nor oix maaih diuh nzung bungx daaih bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei hnyouv liuz yie oix dorh mbuo daux gaux. Liuz aeqv, muangx dongh wuov buangh zuqc buang liouh nyei wuov deix i hmuangv. Se gorngv duqv nor, tov meih mbuo lorz mienh mangc jienv mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo maaih ndo wuov fu'jueiv oc. Dongh wuov i hmuangv buangh zuqc buang liouh nyei jauv, ih zanc yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex doix mienh nyiemv jienv, nyiemv jienv muangx naaiv dienx taaih. Ih muonz mbuo nyiemv jienv muangx dienx taaih. Ndo wuov nyei meih mbuo nyei nqox fai meih mbuo nyei auv zungv mbenc jienv leih meih mbuo, fai meih mbuo ndo wuov oix mbenc jienv leih meih mbuo nyei auv fai meih mbuo nyei nqox. Da'nyeic muonz, da'nyeic norm leiz-baaix nyei muonz naaic lengc jeiv nyei bun taux meih mbuo oc. Ndo za'gengh lengc jeiv nyei bun taux meih mbuo. Dongh wuov i hmuangv buangh zuqc liuz oix zorc longx wuov deix nor, ndo wuov yie oix mbuo qiemx zuqc ndo wuov dorngx sekv deix. Liuz gorngv maaih fu'jueiv muonc nor, tov mbuox ong-gux muoz-doic cien-ceqv fai jiu-baang mienh tengx meih mbuo mangc jienv meih mbuo nyei fu'jueiv. Taux yie dorh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc nor, oix sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, mv oix bun fu'jueiv tiux mingh tiux daaih nyauv die nyauv maa, weic zuqc maa caux die oix zuqc maaih lengc jeiv nyei qangx bun doic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'nyeic norm leiz-baaix mbuo buangh nor gengh benx jienv nyei bun taux lengc jeiv nyei zuqc mun, zuqc kouv nyei cai-doix. Se laengz zingh ndo wuov laai naaic taux liuz aeqv, yie oix jaax-nziouv hnangv nor mbuox ziangx mbuo nyungc. Se gorngv benx duqv nor, i hmuangv ganh yiem lengc deix dorngx za'gengh koi daaih caux yie mbuo muangx, za'gengh longc hnyouv nyei muangx, longc hnyouv nyei, zien hnyouv nyei, i laanh muangx naaiv fin-saeng njaaux liuz nor, hnangv dorh jienv mbuo hnangv nor mbenc hnyouv fai hnangv nor zorc mbuo ganh nyei maengc naaic za'gengh longx haic oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor laengz zingh oc wuov, mbuo mbenc jienv oc mienh muoz, laengz jeiv nyei dongh mbuo muangx haaix norm hmuangv doic maaih naaiv deix la'nyauv nyei sic, maaih buang liouh nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic nor, mbuo mbenc jienv tov Tin-Hungh gan tengx orqc yiem mbuo dinh norm leiz-baaix nyei wuov muonz mangc gaax, mbuo haih maaih jauv cuotv se yiem Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv haih tengx jienv mbuo hnangv. Hnangv naaiv nor, ih muonz nyei Waac naaic yietc daaih mv maaih dauh gorqv-kaeqv daaih mv maaih haah, mv buatc haah. Buatc maaih dauh youz nor, heuc Bungx nor, ninh mv baac fiev ninh gorngv taux diuv nyei jauv naaic se hungh hec duqv lorz haic nor, se daaih benx zuqc m'jangc dorn deix se daaih haih ndorpc zuqc norm dorngx benx ninh gorngv hnangv ziex jangx fin-saeng nor dau mi'aqv. Nor diex dauh nor buatc mv maaih waac naaic laah, ziex dauh fiev daaih, dauh พัฒนา แซ่เติม mv baac fiev daaih se laengz zingh oc, fiev daaih yaac buatc nyei. Maaih ziex dauh caux jienv yiem taux ih zanc naaiv se laengz zingh. Maaih dauh nor nduqc bun biangh loh, hnangv dauh buonc njormh bei laah. Bun biangh loh, dauh taux buonc njormh bei. Hnangv nor mienh muoz, ih muonz orqc mbuo nyei ziangh hoc nzengc ndongc naaiv orqc liuz aeqv, mbuo nyei naaiv norm hoc-dauh buang liouh nyei jauv orqc naaiv, mbuo duqv hoqc da'yietv nzunc, liuz da'nyeic nzunc yiem ih muonz mv baac mv gaengh dorngx oc. Mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih juangc jienv aengx hoqc yietc nzunc. Da'faam muonz se yiem leiz-baaix muonz orqc, da'nyeic norm leiz-baaix muonz hietc norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih hnangv jangx fin-saeng duqv heuc mbuo mbenc deix orqc, mbenc mbuo hnyouv, mbenc mbuo nyei hmuangv doic orqc, hnangv haaix nor haih yiem wuov norm muonz mbuo buangh doic liuz hnangv haaix nor tengx mbuo orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic fin-saeng. Liuz nor aengx jiu tong deix fienx oc mienh muoz aac. Fih hnangv nyei, ih muonz leiz-baaix hnoi mbuo se juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, njaaux hmuangv doic nyei jauv. Liuz leiz-baaix faam mbuo aengx nzuonx daaih buangh orqc, m'sieqv dorn oc, m'sieqv dorn guanh hietc norm ziangh hoc fih hnangv nyei. Liuz leiz-baaix hmz orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng mbuo orqc njaaux. Laengz jeiv nyei, mbuo oix nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc-dauh gorngv hnamv Ziouv nor orqc. Hnangv naaic nor, mbuo mbenc jienv hnyouv bieqc daaih hoqc hiuv buangh doic hnamv Ziouv orqc. Hnangv naaic nor ih muonz nyei mienh muoz aac, laengz zingh camv orqc, yiem jiez gorn hietc norm ziangh hoc ih zanc meih mbuo yietc zungv caux jienv yie mbuo yiem naaiv, ih hitv nduoqc norm 37 aqv, hnamv daaih ziex dauh ninh mbuo daaih oix bueix njormh aqv, bun biangh aqv, oix good night aqv, mv bei oc, oix good night, oix goodbye, oix bueix njormh aqv. Hnangv naaic laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz, gorx-youz dorh muoz mbuo, dongh mbuo bieqc naaiv daaih juangc jienv orqc, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, aengx hoqc hiuv taux naaiv deix jauv orqc, hmuangv doic mbuo hnangv nor haih ceix hmuangv doic wuonv liuz, laengz jeiv se gorngv mbuo hmuangv doic buangh sic, mbuo yaac hnangv haaix nor haih lorz jauv cuotv, maaih za'eix, maaih Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor tengx mbuo. Yaac laengz zingh mienh muoz ziex dauh oc, dongh meih mbuo fiev nzaangc bieqc daaih, yaac maaih deix yaac wuov zatv mba'nziu zatv mbu'ndoqc nyei daaih. Hnangv naaiv nor mbuo ih muonz nyei qangx, ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc ndongc naaiv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mbuo. Hnangv gorqv-kaeqv mangc gaax setv mueiz jiu naaiv norm ziangh hoc bun gorqv-kaeqv liuz dangv setv mueiz gorqv-kaeqv ganh aengx daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se laengz zingh ziex dauh caux jienv mbuo yiem taux norm ziangh hoc oc. Liuz nor mbuo gorngv gengh taux wuov norm leiz-baaix hnoi mv baac mbuo maaih siec hnoi hietc hnoi dorngx naaiv bun meih mbuo ganh daux gaux weic deix hnamv daaih taux wuov norm leiz-baaix muonz hnamv daaih maaih ziex dauh zungv ninh mbuo mueic haaix ndortv fai maaih ziex dauh zungv haih nanv jienv buoz aengx nzuonx daaih horpc hnyouv fai ninh maaih ziex dauh haih guangc zuiz lorz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh fai nor mbuo daux gaux tengx jienv. Yie za'gengh buatc norm qangx za'gengh haih cuotv daaih bun i hmuangv dongh mv bun Saadaan yiem mbu'ndongx leih ninh mbuo za'gengh bun ninh mbuo i dauh gapv jienv horpc nyei orqc. Hnangv Tin-Hungh mbenc daaih ninh mbuo gapv ninh mbuo wuov zanc bun ninh mbuo gapv jienv horpc nyei. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh zuqc gunv zuqc ndau wuov gueic jienv daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz yaac benx nor mbuo tengx jienv daux gaux oc. Mbuo bun norm qangx Singx Lingh za'gengh zoux gong yiem mbuo nyei dienx taaih nyei waac liuz nor za'gengh zoux gong yiem ndau wuov ziex dauh hmuangv doic dongh ninh mbuo buangh mv deix sic za'gengh kouv haic, za'gengh hiev haic. Nor bun ninh mbuo za'gengh ndutv aqv, bun ninh mbuo za'gengh haih jiez gorn, bun mv deix sic za'gengh haih ndutv yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo za'gengh haih jiez gorn longx, bun ninh mbuo haih maaih baengh orn, ninh fu'jueiv maaih hnamv maaih baengh orn, ninh mbuo hmuangv doic fai ninh mbuo nyei jaa-dingh yaac haih hlo jienv faaux, henv jienv faaux, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc nyungc. Mbuo tengx jienv daux gaux oc. Yie hnamv daaih mbuo mv gaengh hiuv duqv haaix dauh haaix doix mv baac Tin-Hungh hiuv aqv. Nor mbuo tengx jienv daux gaux weic taux norm leiz-baaix muonz yie hnamv daaih benx yietc norm leiz-baaix muonz longx haic nor, mv baac aengx tov jienv meih mbuo tengx juix waac bun dieh dauh fai lorz dieh dauh yaac tengx jienv muangx oc. Tov Tin-Hungh tengx. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ih muonz mbuo tov Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh zieqc dorh zieqc meih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih yaac dorh zieqc meih, meih ganh dorh jienv yie mbuo i buo dauh haih duqv buangh doic yiem naaiv fu-sux meih zoux meih zieqv gong, yaac lengc jeiv nyei fin-saeng ninh za'gengh longc ninh nyei ziangh hoc, longc ninh nyei cong-mengh guangc jienv ninh nyei ziangh hoc camv nyei njaaux taux yie mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. mv bun nduov wuov Saadaan bieqc daaih mborqv waaic nduov wuov hmuangv doic nyei jauv, dongh meih Ziouv Tin-Hungh ganh gapv, meih Ziouv Tin-Hungh ganh gipv daaih, meih Ziouv Tin-Hungh ganh zoux nyei mbenc daaih nyei sic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziouc meih Ziouv Tin-Hungh, yaac yie mbuo daux gaux weic wuov norm leiz-baaix, yie mbuo hnamv daaih benx norm leiz-baaix muonz dongh longx haic, mv baac Ziouv, meih Ziouv Tin-Hungh, duqv meih Ziouv Singx Lingh tengx dorh jienv bun ziex dauh ziex dongh buangh mv deix kouv naaic ziqc haih nzuonx daaih lorz meih Ziouv haih guangc zuiz fai nyiemc zuiz bun meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo tov meih tengx dorh jienv oc. Yaac laengz zingh dongh ziex dauh hnamv daaih ninh mbuo yaac maaih hnyouv oix tengx jienv daux gaux weic mv norm gong haih hlo jienv faaux, yaac haih tengx ziex dauh hmuangv doic haih nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dorh ziouc meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov laengz zingh meih, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Nor se ih muonz se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dih muonz mbuo, dih norm leiz-baaix muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Mv nor la'kuqv oc, dih norm leiz-baaix muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Zinh ndaangc maaih dauh gorngv haiz muonz-muonz zuqc haaix oix muangx aqv, mbuo mv maaih muonz-muonz fai naaic, mv maaih muonz-muonz, tov zuiz oc. Hnangv nor se ih muonz se njiec nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv nor bye bye. Baengh orn nyei, baengh orn nyei mbuo yietc zungv.